Ko hoku hingoa ko Pau Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fiefia maʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko ʻetau polokalama ʻi he uike ni. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa pē te mou fanongoa e polokalama ko eni. Pea mo e fakamālō kiate kimoutolu ʻoku mou muimui e polokalama ko eni ʻi he uike takitaha ʻoku fakahoko atu mai. Kiʻi fuoloa ʻetau fepulingaki, ko e faingamālie ʻo e efiafi ni teuteu ki he ʻaho mālōlō ko ia ʻi ʻAmelika ni. ʻE ʻaho pongipongi ʻoku hounga e kiʻi faingamālie ko eni. Ko ia ʻoku ou kole ai ʻa e tokoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tāpuekina au pea mo kimoutolu ʻi he feakoʻaki te tau fai ko ia ʻi he ʻaho ni ʻo fekauʻaki mo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 71 ki he vahe hono 75. ʻA ia neongo ʻoku lahilahi e laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku ou toʻo mai pē ha foʻi tefitoʻi fakakaukau pe tefitoʻi tokāteline ʻe ua ke tau talanoaʻi ʻi he efiafi ni. Pea hangē ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai, ʻoku ou loto pē ke lau atu ʻa e talateu ko ia ʻoku ʻomai ʻe he tohi lēsoni ʻi he uike takitaha, ke ne hanga ʻo tohoakiʻi pea tākiekina mai ʻetau ngaahi fakakaukau ki he tuʻunga ko ia fakahisitōlia mo e meʻa naʻe hoko ki he kāingalotu mo e feituʻu naʻe hoko ai mo e taimi naʻe hoko ai e ngaahi meʻa ko eni, ke lava ke mahuʻingamālie ʻa e ngaahi fakahā ko ia ʻoku tau ako. Pea tau toki lava ʻe tautolu mei ai ʻo ʻomai mei he 1831 ki he 2025 ʻo fakafehoanaki ia, pea mo koe, pea mo au, mo e ngāue ko ia ʻoku ta fai ki he Siasi ʻo e ʻEiki ʻi he ʻaho ni. Ko ia te u lau atu ʻa e talateu ko ia ʻoku ʻi he tohi lēsoni. Ko e tefito foki ʻo e fealeaʻaki ʻaho ni ʻoku pehē: Kuo ʻikai ʻi ai ha meʻatau kuo ngaohi ʻe ha taha, tēvolo pe ko e tangata, te ne ikunaʻi ʻakimoutolu. ʻA ia ʻoku ʻoatu e kiʻi fakatātā ʻo e ongo faifekau ko eni. Ko e tefito ia ko eni talu pē pea meia ʻĀtama ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku teʻeki ai pē ke ʻi ai ha faʻahinga ngāue ia, pe ko ha faʻahinga tuʻunga, pe ko ha faʻahinga meʻa kuo lava ke ne hanga ʻo taʻofi ʻa e ngāue ko ia ʻa e ʻOtua mei heʻene laka atu ko ia ki muʻa. Hangē ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Taniela, ki he maka ko ia naʻe tā mei he moʻunga taʻe kau ha nima, pea teka hifo ʻa e maka ko eni. Mei he moʻunga, teka mai ki lalo. ʻOku kei teka e maka ko ia ʻi he ʻaho ni. Kuo fiha eni e toʻu tangata mo e kakai ʻoku nau feinga ke taʻofi ʻa e maka ko eni. ʻOku ʻikai pē ke lava ia. ʻA ia ʻoku hanga leva he tefito fakaʻauniu ko eni ʻo fakalotolahiʻi koe pea mo au. ʻOku ta kau taua he timi ko ia te ne ikunaʻi ʻa e feinga tau ko eni ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. ʻOsi tala mai pē folofola mei he kamataʻanga mai ki he ʻaho ni. ʻE aʻu ki he kuonga fakaʻosi, ʻe ikuna ʻa Sīsū Kalaisi mo kinautolu ko ē ʻoku ʻiloa ko ʻene kau muimui pe ko e kau ākonga moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e timi ia ʻe ikuna. He ko e feʻauhi pea mo e tau ko eni, pea mo e vālau ko eni, ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e kovi mo e lelei, ʻi he vahaʻa ʻo e moʻoni mo e meʻa ʻoku ʻikai ke totonu, ʻi he vahaʻa ʻo Sētane pea mo Sīsū Kalaisi. Pea naʻe ʻosi kikiteʻi pē mei he kamataʻanga ʻe ikuna ʻa Sīsū Kalaisi ia. Ko ia ʻoku ʻomai he tefitoʻi tokāteline fakaʻauniu ia ko eni, ʻa e fakalotolahi ko eni kia koe pea mo au. ʻI heʻeta femoʻuekina ke fakahoko ʻa e ngāue ko ia ʻa e ʻEiki ʻi hono siasi, ʻoku ne ngāue fakataha pea mo koe pea mo au. ʻOku nonoʻo koe pea mo au kiate ia ʻaki e ngaahi fuakava ko ia ʻoku ta fakahoko ʻi he ngaahi ouau ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻE ʻi ai ʻene pehē, te ta lava ai ke ngāue fakataha mo e ʻEiki. Pea tala mai leva he tefito ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha nima taʻemaʻa ia te ne lava ke taʻofi e ngāue ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻatau ia ʻe ngaohi ʻe ha tangata, pe ngaohi ʻe ha taha, pe ko e ivi ʻo e tēvolo te ne lava ke taʻofi e ngāue ko eni. Ko koe pē ia mo au te ta lava ke taʻofi e ngāue ko eni pe fakatuaiʻi ʻene teka atu ʻa e ngāue ko eni, he ʻikai ke ta fakafeʻungaʻi kitaua ke ta hoko ko e meʻangāue ʻi hono toʻukupu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻA ia ke u kiʻi sio ange hangē kiate au ia ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ʻa e lau ko eni, ʻa e talateu ko eni naʻa ku teuteuʻi. Sai pē ke ke kiʻi sio mai pē kau hanga ʻo kumi hake ange pe maʻu ʻa e foʻi meʻa ko ia naʻa ku ʻuhinga ki ai. Okay. It's okay, man. Yeah. Fakaʻulia moʻoni kapau ʻoku ʻikai ke maʻu e foʻi meʻa ia ko eni ko eni. ʻOku ou ʻiloʻi pē naʻe maʻu lelei pē ʻa e foʻi talateu ko eni. Ka ko, mahalo ko e foʻi screen kehe naʻa ku hanga ʻe au ia ʻo ʻoatu. Ko e lau eni ko ē ʻa e talateu ko ia mei he tohi lēsoni ko ia ʻo e uike ni pehē ai. Pea hangē ko kimoutolu ko ē ʻoku mou muimui he polokalama ni, mou ʻilo moutolu ia ko e talateu ko ē ʻoku ou ʻoatu, ʻoku ou toe hanga ʻe au ia ʻo toe liliu mei he talateu ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau liliu lea ko ia mei Tonga ki heʻetau ngaahi lēsoni. Pea ʻoku ʻikai ko e fiepoto eni naʻa ke pehē ʻi hoʻo fanongo mai, te se masi fiepoto lahi moʻoni eni. Ne te hanga ia ʻo liliu e meʻa ko eni. ʻIkai, ko hono ʻuhinga, ko e feinga ko eni ke toe mita, pea ongo lelei, pea tuʻu lelei e ngaahi fakamatala ko ia ʻo e talateu. Ke ʻoua naʻa liliu fakafoʻi lea ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻe he kau liliu lea ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e kapau leva te ke sio ko ē ʻoku kehe e talateu ʻoku ou lau atu mo e talateu ko ia lēsoni, ko hono ʻuhinga eni ʻoku ou tala atu. Pehē e talateu: Naʻe fehangahangai ʻa Siosefa Sāmita talu pē ʻene kei talavou mo e ngaahi fakaanga. Mei he ʻaho ko ia naʻa ne tala ai ki māmani, naʻa ne mamata ki he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ʻi he vaotā toputapu ko ia naʻa ne ʻalu ʻo lotu ai. Talu mei he ʻaho ko ia mo e fehangahangai ʻa e talavou ko eni mo e ngaahi fakatanga. ʻIkai ke ngata ʻi he kolo ko ē naʻe tupu hake ai, ʻi he ngaahi kaungā kolo ko ia ʻo e feituʻu naʻe nofo ai. Pea ʻoku kei lele ʻa e fakatanga ko ia talu mei he 1820 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku kei ʻi ai pē tokolahi ʻoku nau hanga ʻo fakatangaʻi ʻa e talavou ko eni ʻaki ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi fakamatala, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamoʻoni pau ki he ngaahi fakamatala ko ia. Ko e ngaahi fanongo talanoa ko e talatupuʻa talu mei muʻa, mei he fonua motuʻa naʻa tau haʻu mei ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai: ʻI ai mo hono ngaahi fili. ʻIkai ke ngata hono fakaangaʻi ko ia ʻo e palōfita, kae lea mo hono ngaahi fili. ʻO aʻu ki he tuʻunga hisitōlia moʻui ʻa e tangata ko eni, naʻe taukaeʻi, naʻe taaʻi, naʻe valitaaʻi, pea ʻai pea mo e fufuluʻi monumanuta pea mo e tautalanoa fakapipiki ki hono sino, ʻo aʻu ki he tuʻunga naʻe mole ai ʻa ʻene moʻui. Koeʻuhi ko ʻene fakamoʻoni mo ʻene tuʻu ʻaliʻaliaki ko ia naʻa ne mamata ki he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Koeʻuhi ko ʻene feinga ke fakahoko ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko ʻene ʻalu ko ia ki he ngoue, naʻe ʻikai ke loto ia ke ne fai ha ngāue. Ko e foʻi fehuʻi pē naʻe ʻi hono ʻatamai ʻana mo hono loto mo ʻene fakakaukau. Ko fē ia ʻi he ngaahi siasi ko eni ʻo e ʻaho ko ia ʻoku totonu ke ʻalu ki ai, totonu ke hoko ko e mēmipa ai, ʻoku totonu ko ia ke ʻalu ʻo lotu ai? Ko e fehuʻi ia naʻe ʻalu mo ia. Kae ʻoange tali ia, ʻikai ke fiemaʻu ke ke kau koe ki he taha ʻo e ngaahi siasi ko eni. Pea te hanga ʻe au, ko e tali naʻe fai atu ʻa Molomona, te ma hanga kimaua ʻo fakafoki mai ʻa ʻene ongoongolelei ʻo meʻangāueʻaki ʻa e palōfita ko ia ko Siosefa Sāmita. Hoko atu e talanoa ko ia ʻa e talateu. Naʻa ne faingataʻaʻia ʻaupito ʻi he konga kimui ʻo e taʻu 1831. Naʻa nau kamata foki ʻenau fononga nautolu pea mei ʻOhaiō, mei Ketilani, ʻOhaiō. Kamata ke nau fononga mai ki Mīsuli Sune, Siulai ʻo e taʻu 1831. Pea nau nofo ai. Manatuʻi foki e taimi naʻa nau haʻu ai ʻa Siosefa Sāmita pea mo Sidney Rigdon, pea lea mo e foʻi hoa faifekau ʻe 13. Naʻa nau lue mai, neongo ko ʻenau fakavavevave ki Mīsuli, ka naʻe talamai ʻe he ʻEiki ia, lolotonga hoʻomou ʻalu fakavavevave ki Mīsuli, kiʻi taʻofi fakataimi, hangē pē ko ʻetau talanoa ko ē ki he penisini mo e taʻofi. ʻI ai e taimi ke kiʻi taʻofi kapau ke sio ki ha kiʻi kolo, ʻe ngalingali ha faingamālie ke vahevahe ai ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e talanoa eni, pea ko ʻenau foki mai eni ko ē mei Mīsuli. Nau foki mai Sepitema, ʻOkatopa. ʻO maʻu ai ko ē ʻa e fakahā ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻI he taimi naʻe hanga ai ʻe Elder Ezra Booth ʻo lauʻikoviʻi ʻa e siasi, koeʻuhi naʻe ʻi ai ʻa e taimi naʻa ne hoko ai ko ha mēmipa. Ko e tama ko eni ko ʻIlaisa Booth. Naʻe papitaiso e tama ko eni ki he siasi, tukutuku atu ʻa e kiʻi piokalafi ki he tangata ko eni ʻamuiange. Pea ne maʻu e taulaʻeiki lahi. Ko e taimi ko ē naʻa nau fononga ai mei Ketilani ko ē ki Mīsuli, naʻa na hoa mo e tama ko ʻAisake Mōlī. Ko ʻAisake Mōlī ko eni ʻoku talanoa ko ē, ko e tangata eni ko ē naʻe ʻi ai ko hono faama naʻe ʻikai ke haʻu ʻa e kiʻi kāingalotu ko ia pea mei Niu ʻIoke, mei he kiʻi kolo ko ia ko Colesville. Naʻe ʻikai ke na ō mai ʻo nofo ai. Pea toe hanga foki e tangata ko eni ʻo talaange, ʻiloʻi, ʻikai ke u toe fiemaʻu ke ha taha nofo heni. Pea toe fekauʻi nautolu ke nau hangatonu pē heʻenau aʻu mai ko ia ki Mīsuli. Ko e tama eni naʻe fakahoa ko ia ʻo hoa pea mo ʻIlaisa Booth ʻo na ʻalu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Mahalo kimuʻa ke u hoko atu ki he talateu, ko e ʻuhinga naʻe faingataʻaʻia pehē ai e palōfita, ko e fuofua taimi eni ʻi he hisitōlia ʻo e siasi, kuo hanga ai ʻe ha tangata kuo mavahe mei he siasi ke ne hanga ʻo lauʻikoviʻi ʻa e siasi ko eni. ʻA ia ko e founga naʻe ngāueʻaki ʻe he tangata ko eni, naʻe ʻi ai e ngaahi tohi kehekehe ʻe hiva. Naʻa ne hanga ʻo pulusi ʻi he nusipepa ko ia ʻi ʻOhaiō naʻe ui ko e Fetuʻu ʻo ʻOhaiō, pe ko e Ohio Star. Ko e nusipepa ia naʻe pulusi ai e lau kehekehe ʻe hiva, fekauʻaki mo e siasi, pea mo Siosefa Sāmita, pea mo e kau taki. Pea hangē ko ʻoku tau meaʻi ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa faingataʻa ia ʻoku ʻalu ha niʻihi nau haʻu ki he siasi ko eni, pea ko e hā e ʻuhinga naʻe makatuʻunga ai ʻenau loto mamahi, pea mōlia ai ʻenau tui, pea momoko mo e fakamoʻoni, pea nau mavahe leva ki tuʻa mei he siasi ko eni, ʻo nau pehē tokua ko e fakakaukau mo e meʻa ʻoku nau ʻatamai ko e tonu taha ia. Pea nau feinga leva ke nau hanga ʻo toe tohoakiʻi mo ha kakai kehe, ke nau ʻalu mo kinautolu. Pea nau fai e ngaahi fakamatala ʻi he ngaahi nusipepa. ʻI he ʻaho ni fai e ngaahi fakamatala ko ia ʻi he platform, hangē ko e Facebook, pe ko e X, pe ko e ngaahi fetext-ʻaki holo, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi lau ʻo fekauʻaki pea mo e siasi ko eni. Ka ko e meʻa leva ʻoku hoko he fanongo ko ē ʻa e kakai kuo ʻalu atu e ngaahi talanoa ko ē mei he kakai naʻa nau mēmipa ʻi he siasi ko eni, ʻoku hoko ia ke ne hanga ʻo fakafaingataʻaʻiaʻi, ke ne fakafelekakaoʻi ʻa e tui mo e feinga ko ia ʻa e kakai ke nau ʻilo ʻa e tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe mamata ʻe ʻEsela Pufu ʻi hono fakaʻaongaʻi ʻe Siosefa Sāmita ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua ke fakamoʻui ha fefine ko ʻIlaisa pe ko Elsa Johnson. Ko e hingoa ʻo e ongo mātuʻa ko eni ko Sione Johnson pea mo ʻIlaisa Johnson. Naʻe ʻi ai e taimi naʻa na fakaafeʻi ʻa Siosefa Sāmita ne haʻu ko ē ki Ketilani, ke haʻu ʻo nofo heʻena faama. Pea naʻe pai e nima ʻe taha ʻo e fefine ko eni. ʻIkai ke ne lava fakaʻaongaʻi, ʻikai ke lava hiki ki ʻolunga, ʻikai ke lava fakangāueʻaki. Pea taimi naʻa nau fetalanoaʻaki ai ʻi ha efiafi ʻe taha. Pea nau ʻalu ʻenau talanoa ki he taimi ko ē naʻe fai fakamoʻui ai ʻa e ʻEiki, ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi naʻa ne ʻi māmani ai. Pea ʻikai ke ngata ʻia Sīsū Kalaisi, ka naʻa ne toe hanga ʻo ʻoange ʻa e mafai fakaʻotua ko ia ki heʻene kau ʻaposetolo, ʻo nau lava ke fai fakamoʻui. Pea naʻa nau kole ange kia Siosefa Sāmita pe lava ke ne fakahoko ia. Pea ʻikai ke fai so, pea fai e talanoa ia ʻosi. Pea toki tuʻu atu ʻo hangē ko e hisitōlia ʻa e siasi ko eni, Siosefa Sāmita ʻo ala ki he nima e fefine ko eni, ʻo ne talaange ai, ʻi he mālohi fakaʻotua ʻoku ou maʻu, ʻoku ou pehē ke ke kakato pea moʻui ho nima. Pea naʻe sio ai ʻa ʻĒsela Pū, ʻo ne maʻu ai ko ē ʻa e tui ki he siasi. Pea ne loto ai ko ē ke papitaiso ko e mēmipa ʻo e siasi ko eni. Hoko atu e talanoa ko ia ʻa e talateu. Naʻe fakaafeʻi ia ke fononga fakataha mo Siosefa Sāmita ke fakahoko ʻa e fuofua saveaʻi ʻo e kolo ko Saione ʻi Mīsuli. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Hoa foki e tamani pea mo ʻAisake Mōlī. Kae ʻalu leva ʻa Siosefa Sāmita ia mo Sitenei Likitoni. Fakatokangaʻi ʻe he matāpule ko eni ʻĒsela Pū, ʻoku heka wagon pe saliote ʻa Siosefa Sāmita ia pea mo Sitenei Likitoni, hangatonu pē nau mei Ketilani ki Mīsuli, mei Ohio. Ka nau lue nautolu. ʻIkai ke tō lelei ia ki he ʻatamai mo e fakakaukau mo e loto ko ia ʻo ʻĒsela Pū. Hangē ko ʻetau sio ki he kau faifekau ko ia he ʻaho ni, taimi naʻa ku faifekau ai ʻi Tonga, naʻa ku aʻu ki he tuʻunga ko e taki fakasouni. ʻI he ongo taki fakasouni naʻe ʻange ʻena pasikala. Ko hono ʻuhinga foki, he ʻoku na ʻalu naua he ngaahi kolo kehekehe ʻo e fuʻu siteiki ko ia. He ʻikai ke lava naua ʻo lue lalo. Pau ke na haka pasikala naua ke lava ke fakahoko hona fatongia fakasouni. Ko e ongo taki fakavahe ko ē ki he kiʻi vāhenga ko ia, ʻe ko ha kiʻi kolo ʻe tolu. Te na lava pē naua ʻo luelue takai holo. He ko e kiʻi foʻi ʻēlia pē ʻoku na tokangaʻi. Hangē naʻe sio pehē ʻa ʻĒsela Pū ia. Ha meʻa ʻoku heka saliote ange ʻa e tama ko eni, kau lue lalo ai au pea mo hoku hoa. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka koeʻuhi ko e mole ko ia ʻo ʻene tui, naʻa ne feinga ke fakakoviʻi ʻa e palōfita, ʻo ne pulusi ai ha ʻū fakamatala fakauike ʻi he nusipepa ʻi Ohio. ʻA ia ko e fetuʻu ʻo Ohio ʻa e nusipepa ko eni. ʻIkai ke ngata heʻene ʻita ko ia ʻi he heka saliote ʻa e ongo tama. Taimi ko ē naʻa nau aʻu atu ai ko ia ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa, pe ko e fonua ko ē ko Saione, ʻa ia naʻe ako ʻa ʻĒsela Pū he folofola ʻo ne ʻiloʻi ʻe ʻi ai ʻa e fonua ko Selusalema foʻou. Ko e naʻa nau toki ko ē ki Mīsuli he taimi ko eni. Pehē nautolu ia ʻoku hangē ʻa Mīsuli ko eni, ʻa e feituʻu ko eni ʻa Jackson County, ʻi he kolo ko eni ko Independence. Hangē tokua ko Ketilani, ke ʻi ai ʻū fale koloa mo e hā fua. Naʻa tō ko ē ki ai, ko e kiʻi tihi tokosiʻi pē ia ʻoku mēmipa he siasi. Ko e tokolahi e kakai ko ē, ko e kau tama ia tāuvao ia he taimi ko ē. Ka ke nau kau nautolu ki ha lotu. Pea hangē naʻe sio leva ʻa ʻĒsela Pū ʻo pehē, ʻoku hala ʻa e kikite ʻa e palōfita ko e feituʻu eni, ko hono ʻuhinga ko e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa e kolo feituʻu ko eni, ʻi he taimi naʻa nau aʻu atu ai. ʻIkai ke ʻiloʻi ʻe ʻĒsela Pū, he ko e ʻuhinga atu ʻa ko nautolu, te nau hanga ʻo teuteuʻi ʻa hono langa ko ia ʻo e kolo ko Saione ʻi he feituʻu ko eni ko Mīsuli. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e talateu. Pea ne hangē naʻe ola lelei ʻene ngaahi feinga, koeʻuhi naʻe ʻi ai ha ngaahi loto tāufehiʻa ki he siasi ʻi he feituʻu ni. ʻAlu atu e fakamatala ko ē naʻe fai ʻe ʻĒsela Pū. Pea ʻi he tokolahi pē feituʻu naʻe fehiʻa pē nautolu ʻa Siosefa Sāmita mo e kiʻi kāingalotu ko eni. Pea hangē leva naʻe ului pea tui ʻa e tokolahi ʻo muimui ki he tangata ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko e hā ʻoku totonu ke fai ʻe he kakai tui ʻi ha tūkunga pehē? Ko e fehuʻi ia naʻe fehangahangai mo Siosefa Sāmita mo e kiʻi kāingalotu. Teʻeki ke nau fepaki nautolu mo ha fakatanga, pe ko ha fakafepaki ha taha naʻe hoko ko e mēmipa ʻo e siasi, pea ne mavahe mei he siasi. Ko e hā e meʻa ke nau fai? Ko e fehuʻi ia ko ē naʻe ʻi honau ʻatamai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tali totonu ʻe taha ki he tūkunga kotoa pē, ka ʻoku hangē ko e taimi lahi ʻoku kau ai e tūkunga ko eni ʻi he 1831. Ko e konga ʻo e tali ʻa e ʻEiki ke taukaveʻi ʻa e moʻoni mo fakatonutonu e meʻa ʻoku hala ʻaki hano malangaʻi ʻaki ʻo e ongoongolelei, veesi ʻuluaki, 71 veesi ʻuluaki. ʻIo, ʻe fakaangaʻi maʻu pē ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki, ka ʻi he ngataʻanga ʻoku ʻikai ha mahafu kuo ngaohi ke tauʻi ia ʻe monūʻia. Ko e foʻi fehuʻi ia naʻe ʻi honau ʻatamai naʻe makatuʻunga ai hono maʻu ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 71. Ko e hā e meʻa te tau fai? Ko e hā e faʻahinga ngāue totonu ke tau fai? Totonu ke tau toe ʻai haʻatau kiʻi tohi ʻatautolu ʻo fakafepakiʻi e tohi naʻe fai ʻe ʻEsela Fofu? Pe ʻoku totonu ke tau ui ha fakataha ʻa e siasi, ha toe konifelenisi ʻe taha, ke fakatonutonu ai e ngaahi meʻa hala ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻEsela Fofu? Pea fai leva ʻa e fehuʻi ʻo maʻu ai ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 71. Ko e kiʻi piokalafi leva eni ʻo e tama ko eni ʻa ʻEsela Fofu. Naʻe fāʻeleʻi ia ʻi Fēpueli ʻaho 14, 1792, ʻi he kiʻi kolo ko Newton ʻi Connecticut. Naʻa ne hoko ko e faifekau ʻi he Siasi Metotisi, pea ko ʻene ngāue ko e tangata faama ʻi Ohio. Tangataʻi fonua eni ia ʻo Ohio. Haʻu e kau tama ko eni mei Niu ʻIoke, ʻosi ʻi ai ʻa ʻEsela Fofu ia. Pea naʻe ʻi ai pē ʻene kiʻi kāingalotu naʻe hoko ko e faifekau kiate kinautolu. Naʻa ne papitaiso he taʻu 1831 ʻi he siopau naʻe fakamoʻui ʻe he palōfita ʻa Elsa Johnson. Naʻa ne kamata ʻene pulusi ʻa e ngaahi fakamatala ko eni ʻa e siasi, lauʻi ko ē siasi Sepitema ʻo e taʻu 1831. Ko ha kiʻi fakamatala nounou ia ki he tangata ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e ʻaho ni. ʻI he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 71 ki he vahe 75 ʻoku pehē ni e anga ko ē hono fokotuʻutuʻu. Naʻe maʻu ʻa e vahe 71 mo e 72 ʻi he konga kimuʻa ko ē ʻo e māhina ko Tīsema 1831. 73, 74 mo e 75 ʻi Sānuali ʻo e taʻu 1832. Ko e anga ia e tuʻu ko ē e ngaahi vahe ʻoku tau lau ko ē ʻi he ʻaho ni. ʻI he vahe 71 ʻoku lolotonga femoʻuekina foki ʻa Siosefa Sāmita mo Sitenei Likitoni ʻi hono fakatonutonu ko ia ʻo e Tohi Tapu. Ko e ngāue naʻe fekauʻi ʻe he ʻOtua ʻa Siosefa Sāmita ke ne fai. Pea naʻe kamata mai, pea taʻofi ʻo toloi, kamata mai, taʻofi ʻo toloi. He vahe 74, ko hono toe toloi ia, kiʻi taʻofi fakataimi e ngāue ko eni, toe fekau ke na toe fai he vahe 73, hoko atu e liliu ko ia ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia naʻe kiʻi taʻofi fakataimi eni ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ia naʻe fai ʻe ʻEsela Fofu. Ko e tefitoʻi Tokāteline ʻuluaki te tau talanoa ki ai, pe ko e tefitoʻi fakakaukau pehē. ʻI he taimi te u lea ʻaki ai ʻa e ongoongolelei ʻa e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, ʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo tākiekina au. ʻI he taimi te u lea ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ʻoku fiemaʻu ia ke u hanga ʻe au ʻo ako ke ʻiloʻi ko e hā koā ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e hā koā ʻene ngaahi tefitoʻi moʻoni. Ko e hā koā e ngaahi fakamoʻoni fakafolofola ʻoku ne hanga ʻo taukaveʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku ou talanoa ki ai. Kuo pau ke u fakahoko ʻe au ʻa e feilaulau fakafoʻituitui ko ia. Tautautefito ki he mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, he ko kitautolu kotoa pē ko e kau faifekau. Ko e ʻuhinga naʻe ʻasi atu ai e kiʻi tā ko ē ʻo e faifekau ʻi he kamataʻanga ʻetau lēsoni. Faifekau taimi kakato nautolu. Ka tau faifekau tautolu ia houa ʻe 24. Fakataimi nautolu, tautolu, ʻosi pē taʻu ʻoku nau foki mai ʻo kau fakataha mo kitautolu. Pea ko ʻetau tuʻu ʻatautolu ko ē, ko ʻetau ngāue fēfē pē ke tau mate. ʻA ia ʻoku fiemaʻu leva ke pau ʻi ai ha feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai ha talanoa fekauʻaki mo e ongoongolelei mo Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻi ai ha fehuʻi ʻo fekauʻaki mo e siasi ko eni, mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline ni. ʻOku fiemaʻu ke tau lava ʻe tautolu ia ʻo fakamatalaʻi, ʻo tali, ʻoku ʻikai ko e fakafekiki, ʻikai. ʻOku ʻikai ko e feʻauhi lau Tohi Tapu, ʻikai. Ko hono talaange pe talanoaʻi ʻa e tefitoʻi moʻoni mo e tui mo e ngaahi fakamoʻoni fakafolofola. Pea tuku pē ke nau faʻiteliha ʻi heʻenau fanongo, pe te nau tui ki ai pe ʻikai. Ka ʻe anga fēfē ʻetau hanga fakamatalaʻi ʻa e ongoongolelei, kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke tau fakamatalaʻi? ʻA ia ko e meʻa leva te tau fai he taimi te tau aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi, tau toʻo mai leva e ngaahi fanongo talanoa ʻo tau ngāueʻaki. Ka ʻikai pea tau toʻo mai ʻa e maʻu motuʻa mei he fonua motuʻa mei Tonga, ʻe heʻetau fanga kui ko ia kimuʻa, ʻo tau ngāueʻaki. Ka ʻikai ʻoku tau fakafalala leva ko hotau poto fakaʻatamai ke tau fakamatalaʻi ʻaki ʻa e meʻa fakalaumālie ko ia ʻoku totonu ke fakahoko ʻi he mālohi ʻo e Laumālie. Pea talamai foki ʻe he tefitoʻi tokāteline ko eni, heʻetau ako ko ē maʻu e ongoongolelei, ʻe tokoni mai leva e Laumālie. Ko e hā e meʻa e Laumālie ʻe fai? Ko ʻene fakamanatuʻi kia koe ʻa e meʻa ko ē naʻa ke ako. Pea hanga leva he Laumālie ʻo taimi ʻoku ke fakamatalaʻi ai, ʻuhinga ʻene fakamanatuʻi kia koe e meʻa naʻa ke ako, ʻo fakavaʻe ʻi he ngaahi folofola ʻa e ʻEiki. ʻOku hanga leva he Laumālie ʻo fakafehokotaki ho laumālie ʻo koe mo e laumālie ʻo e tangata, pe ko e tokotaha ko ia ʻoku fanongo, ʻa ē naʻe fehuʻi. Ko e fakaʻamu ia ʻa e tefitoʻi fakakaukau mo e tefitoʻi tokāteline ko ia hono ʻuluaki ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe ʻĒsela Booth, talamai ʻe he ʻEiki ia, ko e founga te tau lava ʻo fakafepakiʻi ʻaki, ʻo fakanonga ʻaki, ʻo fakaleleiʻi ʻaki, ko ʻetau hanga ʻo malangaʻi ʻene ongoongolelei. Pea hanga leva he Laumālie ʻo tokoniʻi koe pea mo au ʻi he ngāue ko ē te ta fai. Ka ʻi ai ha founga te tau lava ai ʻo fakaleleiʻi, ke tau taulau. Hangē ko eni ʻoku lī mai ha taha mei he Facebook, pea ke ʻatu ʻo toe kiʻi fakamatala koe. Pea hū mai ʻene foʻi kape ʻe taha, huli atu ki ha foʻi kape ʻe fā pe nima ʻi ʻolunga ai. Hā? ʻOku ʻikai ko e founga ia. Ko e founga ia ko ʻetau hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki. Pea tau hanga ʻo ngāueʻaki e ngaahi folofola, ha fakatātā mei ai. Pea lava leva ke fili ʻa e kau fanongo ʻo makatuʻunga he ngaahi fakamoʻoni mo e fakamatala ʻoku tau ʻoatu. Pea lava ke liliu ai honau loto. ʻOku ʻikai ke u toe lava au ki heni, ko hono ʻuhinga kuo ʻosi lava au ki ai ʻanenai. Ko e vahe 71 te tau langa e veesi mei ai. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Vakai, ʻoku folofola peheni ʻe he ʻEiki kiate kimoua, ʻa ʻeku ongo tamaioʻeiki ko Siosefa Sāmita ko e Siʻi, mo Sitenei Likitoni. Kuo hokosia moʻoni ʻa e taimi, pea ʻoku totonu mo ʻaonga kiate au ke mo fakaava homo ngutu ʻi he malangaʻaki ʻa ʻeku ongoongolelei ʻo e ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga. Naʻa na femoʻuekina foki naua ʻi hono liliu ko ia e Tohi Tapu. Talamai ʻe he ʻEiki ia, kuo hokosia e taimi, ko e taimi ko eni ʻe kiʻi fakatoloi leva ai. Fiemaʻu ke mo ʻalu. Ko hono ʻuhinga foki ko e fehuʻi ia naʻe fai ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai he talateu. Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke mau fai, ko e ʻuhinga ko e ngāue ko eni ʻoku fai ʻe ʻĒsela Booth. Talaange ʻe he ʻEiki ia, kiʻi toloi fakataimi ena, ka mo ʻalu ʻo malangaʻaki ʻa ʻeku ongoongolelei. Sio ko e foʻi fakahinohino. Ko e founga ia, talaange ʻe he ʻEiki, mo malangaʻaki ʻeku ongoongolelei, ʻa ia ke u toe lau atu pē mei he veesi. ʻO e ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga, pea fakamatalaʻi ʻa hono ngaahi meʻa lilo ʻo ia mei he ngaahi folofola. Ko e ongoongolelei ʻoku ʻai ke nau fakamatalaʻi mo e ngaahi meʻa lilo. Ko e ʻuhinga foki e meʻa lilo ko eni, ko e ʻuhinga ko e mystery, pe ko ha meʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻilo ki ha taha. ʻIkai. Ko e meʻa lilo ko eni, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻilo ki ai ʻa koe pea mo au, tefitoʻi moʻoni ko ē ʻa e ʻEiki. ʻOku ui ia ko e meʻa lilo kia koe pea mo au. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau tui ko e papitaiso, Ko e founga ʻa e ʻEiki, ko e papitaiso ʻi he vai lahi, ʻaki e mālohi mo e mafai ʻo e ʻOtua. ʻOku lilo ia ki he moʻui ʻa e tokolahi. Talaange ʻe he ʻEiki ia, mo malanga ʻaki e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni, pea fakavaʻe mei he folofola. ʻOua te mo ʻalu mo poto, ʻoua te ʻalu mo fanongo talanoa, ʻoua te ʻomai e tui motuʻa ko ē ʻa e siasi naʻa mo ō mai mei ai. ʻIkai. Fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ngaahi fakahā naʻa ku ʻoatu ʻi he folofola ʻi he kuohili. ʻA e ngaahi fakahā kuo ʻoatu he lolotonga ni, mahino ko e taimi ko eni kuo ʻosi maʻu e foʻi fakahā ē, vahe 60 tupu ia. Toe mai fuakava. Mo e ngaahi fakahā ʻoku ʻamanaki ke u toe hanga ʻo fakahoko atu. ʻAmu ia. Ko e meʻa naʻe fekauʻi kinau ko ē he veesi ʻuluaki ke na fai. Ko e taimi lahi foki ʻoku ʻomai e fekau ʻa e ʻEiki ia kia koe pea mo au, ʻoku ʻikai ke ʻomai he taimi ʻoku ta faingamālie ai, ʻoku ta ʻataʻatā ai. Ka, ʻoku ʻikai ke pehē ʻene ngāue ʻana. Ko e meimei ko e taimi ʻoku ta femoʻuekina taha ai, ko e taimi ʻoku hū mai ai e foʻi fekau. Hū mai e kole mei he pīsope. Hū mai mei he kole ʻa e palesiteni kaumātuʻa. Koeʻuhi ko ha kiʻi ngāue uōfea, pe ko ha kiʻi ngāue fakasiasi, pe ko ha ngāue ʻofa. He ʻoku tau femoʻuekina foki tautolu heʻetau ngāue paʻanga mo e babysit mo e hā fua. Ko e taimi leva ʻoku hū mai ai e fekau ʻa e ʻEiki. Ko e hā e meʻa te ke fai? Te ke pehē ʻe masiʻi, talitali, he ʻoku ou kiʻi moʻua he taimi ni. Fēfē ke toki vakai mai ʻapongipongi? Vakai mai uike kahaʻu, mahalo te u faingamālie ai. He ko hono ʻoku hū mai e taimi ko ē ke femoʻuekina ai, ʻo ngaahi ʻEiki ʻo siviʻi ai hoʻo tui mo fakamoʻoni. Pe ʻoku muʻomuʻa ia ʻi hoʻo moʻui pe ʻikai. Pe ʻoku ke fakamuʻomuʻa ʻe koe ʻa e horizontal relationship, hoku vā ko ē mo e kakai kehe, kamata mei ʻapi ʻo ʻalu atu ai ki tuʻa. Pe ʻoku fakamuʻomuʻa ʻe koe vertical, hoku vā pea mo e ʻOtua. He ko e fekau ko ia ʻoku muʻomuʻa, ʻofa kiate ia. Pea ʻosi ia, pea toki laini hake leva, ua, tolu, fā, nima, lele ai ki he lisi ko ia ʻoku ke ngāueʻaki. Ko e meʻa ʻoku tau ako mei he veesi ʻuluaki. Haʻu e foʻi fekau, naʻa ku tala atu ke mo ngāue. Taimi ko ē ʻoku tau tuku ia, haʻu mo koe te meʻa mai tamau ē, pea naʻa ke tala mai ke ma ʻai ē. Mai, naʻa ku tala pē au, ko e taimi ni, ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē tuku ē ka mo ʻai ē. Hoko atu e lau ko ē veesi ʻuluaki. ʻO fakatatau ki he tufakanga ko ia ʻo e Laumālie, mo e mālohi ʻe foaki kiate kimoua, ʻo fakatatau mo hoku loto. Foʻi meʻa foki ia. Malangaʻaki e ongoongolelei, fakavaʻe he folofola, mo e ueʻi e Laumālie, mo e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke fai homo loto, ko e talaange ʻoku fai homo loto. Mo fai kātoa e meʻa ko eni, fakatatau mo e hanga ʻe he Laumālie ʻo ueʻi kimoua ki he meʻa ʻoku totonu ke mo leaʻaki. Mo e ngaahi fakahinohino te u ʻoatu he vahe 71. He ko au ʻoku ʻoatu e foʻi fakahinohino. Pea muimui pau ki hoku loto. Ko e lau ia ko ē ʻa e ʻEiki. Hoko atu e veesi ko hono ua. Ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoua, fanongonongo ki māmani ʻi he ngaahi feituʻu takatakai, pea ʻi he siasi foki, ʻi he vahaʻa taimi, ʻio, kae ʻoua ke fakahā kiate kimoua. Ko e foʻi ʻalu ko ē ʻa e ongo tama, ko ʻena audiences, pe ko e kakai ko ia ʻoku fai ki ai ʻena lea ko eni, ko e ngaahi kolo ʻātakai ko ia ʻi ʻOhaiō. Ketilani, Hailame, hā fua e fanga kiʻi kolo. ʻIkai ke ngata he kakai ko ia ʻoku ʻikai ke nau kau ki he siasi, kae toe lea ki he kakai ko ia ʻoku tupu hake ʻi he siasi. ʻA e kau tupu ʻi he siasi ko ia, he taimi ko ē, ʻi ai e tupu siasi ko e toki fokotuʻu e siasi. Ka kapau te u ʻomai ki he ʻaho ni, fakahoa ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e kakai ia naʻa nau tupu hake ʻi he siasi ko eni. ʻI ai leva mo e kakai kau ai au, naʻa mau papi ului mai ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Talaange ʻe he ʻEiki ki he ongo tama, fai fakahinohino ko eni, ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi misiteli ko ia, ngaahi meʻa misiteli ʻoku ongoongolelei. Fai mei he folofola, pea fai ki he kakai taʻesiasi, fakahoko kia nautolu e fakahinohino ko ia, pea toe fakahoko e meʻa tatau pē ki he kakai siasi. Fēfē ʻeta sio holo ko eni ʻataua he ʻaho ni, ki he anga ʻetau nofo, ki he kakai tupu ʻi siasi. Mālie au ki he fefine naʻe tupu hake ʻi siasi. Fāʻeleʻi ai. Hangē pē ha kiʻi checklist pē. Taʻu meʻa au ke ʻalu ʻo nursery, check, lava ia. Ko e hoko hake ho taʻu meʻa au ke ʻalu ki he Palaimeli ʻo kau he kiʻi kalasi ko e meʻa, check atu ia ʻoku lava ia. Taʻu valu papi, check atu ia ʻoku lava ia. Taʻu ko ē ʻosi high school mei Liahona ʻalu ngāue fekau, check atu mo ia ʻoku lava ia. Hangē pē ha kiʻi meʻa pē ʻoku moʻoniʻi pē naʻe lava. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe fakamoleki ʻe he niʻihi ko ia. ʻOku hahamolofi ia. ʻOku talanoa ko ē ko e general pē, fakalūkufua ʻoku ʻikai ke tuʻu ia taha taha. ʻOku hahamolofi ia ki ha taha tupuʻi siasi naʻa ne fakamoleki hono taimi ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻiate ia pē ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fakamoʻoni ʻo fekauʻaki mo e meʻa ko ia naʻe talu ʻene tupu hake ʻo fanongo ai, pea akoʻi ia ʻe mamo teti ʻapi. Hahamolofi ia. ʻOku monūʻia mautolu ʻoku mau haʻu ko ē mei tuʻa. He naʻa mau tupu hake mautolu he ʻātakai ʻoku kehe. Pea hanga leva he niʻihi ʻo nau tuku honau kiʻi taimi ʻo feilaulau, kae fakafeʻiloaki kimautolu ki ha foʻi tefitoʻi moʻoni ia mo e tokanga ʻoku kehe ʻaupito ʻa hono natula ʻoʻona. Pea ʻoku leva mau aʻu mai ko ē ki ai pea mau manumanu ko ē ki hono lelei. Pea mau ako fakamātoato ʻe mautolu ʻa e ongoongolelei. ʻIkai ke toe ha tohi ʻe mau fakasio holo ai. ʻIkai ke mau toe fakafalala mautolu ki ha taha kehe. He ko e ʻuhinga mau ʻilo mautolu ka ʻeke atu ko e hā e foʻi talanoa ia, ko e foʻi fanongo talanoa pē ia. Ka mau pehē ke mau kumi pē ʻiate kimautolu ke fakapapauʻi ʻo fakavaʻe ʻi he folofola. Ke ʻoua naʻa fakavaʻe he fakamatala ʻa ha tangata. Fakavaʻe ʻi he folofola. Meʻa kakai tokolahi hotau siasi. Taʻu eni ʻe fiha ʻenau meʻa siasi, ʻoku teʻeki pē ke mahino lelei kia kinautolu ia ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ē ʻo e ongoongolelei ko eni. Kei fakaʻapē pē, kei fakaveiveiua pē. Hangē pē ʻoku fakamahamahalo he taimi lahi. Talaange ʻe he ʻEiki ki he ongo tama ko eni, ko e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke ngata ʻene hoko mei tuʻa, ka ʻoku hoko foki ia ʻi loto mei he kāingalotu. ʻOku te lau ko e veesi. Ko e moʻoni ko e ngāue ni ʻoku tuku kiate kimoua ʻi ha kiʻi vahaʻa taimi. Talaange ʻe he ʻEiki ia. Ka ko e ngāue fekau ni ʻe fuoloa. Ko e ngāue ʻa e tama ni, mahina pē taha, pe māhina ʻe ua. Pea ʻosi ʻena kiʻi ngāue fekau ʻana ko eni. Talaange ʻe he ʻEiki, ko e ngāue ni ʻoku lahi. Kiʻi vahaʻa taimi nounou pē fakahoko ai ʻa e ngāue ko eni. Hangē ʻoku tau ʻiloʻi, ʻi heʻetau ngāue ko ē siasi ko eni, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau ngāue ai. Faifekau taimi kakato, tamaiki tangata, taʻu ʻe 2. Houʻeiki fafine, taʻu ʻe 1 māhina ʻe 6. Ko e hoko ko e pīsope, taʻu ʻe 5, palesiteni siteiki, taʻu ʻe 8 pe toe lahi ange, pe taʻu ʻe 5 pe toe lahi ange. ʻOku ʻi ai e taʻu pau ʻoku ʻomai ai, kau 70 fakaʻēlia ʻoku taʻu ʻe 5. Pea tuku ange nautolu. Lahi e ngaahi, ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia ʻoku ʻi ai pē hono taimi pau ke tau ngāue. ʻA ia ko e kiʻi taimi ko e ka taimi ʻoku lahi. Ko e hā leva ʻa kitautolu ke tau fakamuʻomuʻa nima. ʻA ia ko e talanoa ia kuo ʻomai kiate koe pea mo au ʻi he veesi ko eni ʻoku tau lau ki ai. Hoko atu e veesi ko hono fā pē, ko ia, ke mo ngāue ʻi heʻeku ngoue vaine, ui ia ki he kakai ʻo e māmani, pea fakamoʻoniʻi pea teuteu ʻa e hala ki he ngaahi fekau mo e ngaahi fakahā ʻe hoko mai. Ke teuteuʻi tautolu ko hono ʻuhinga, ko e fakahā ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, ko e fakahā mei he kuohili, fakahā ʻi he lolotonga ni, pea tau, kapau te tau feʻunga, ʻe toe ʻomai mo e ngaahi fakahā ʻo e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi he kehe kahaʻu. Ko ʻetau ako ko ia ko ē ʻa e folofola, ko e feituʻu ia ʻoku tau fetaulaki ai pea mo e ʻEiki. Taku ʻe he tokolahi pea ʻoku moʻoni pē ia, ko hoʻo ʻalu ko ia ki he temipale, ko e fale ia ʻoku ʻafio ai e ʻEiki. Moʻoni ia. Ka kapau ke fetaulaki fakaʻaho koe pea mo e ʻOtua, kapau ke loto ke ke pōtalanoa mo ia ʻi he ʻaho kotoa pē, pea mo femātaaki ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻoku maʻu ia ʻi he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ei, te koe matu ki Pita. Ko e feituʻu ia ʻoku maʻu ai ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku maʻu ia ʻi he folofola. Fakamatala mālie ʻene fai ko ia ʻe he kau sikola ko ia ʻiloʻilo ki he folofola. Pea naʻe tō mamafa ai ki hoku loto. Pea ʻoku ou loto ke vahevahe pea mo kimoutolu. Hangē ʻoku talanoa nai. Kau ke fie fanongo ki ai, kau ke fie sio ki ai, kau ke fie ongoʻi ʻa hono mālohi mo hono laumālie. fakaʻaho. Ko e temipale ʻoku lau ko ē toki ʻalu tuʻo taha he uike ki ai, pe tuʻo ua. Ko e folofola ia. Ko e feituʻu ia te mo felōngoaki fakaʻaho ai pea mo e ʻOtua. Pea ke fakakaukau leva ʻi hoʻo moʻui. Kapau te u felōngoaki mo ia ʻi he ʻaho kotoa pē, ko e hā nai e meʻa ʻe hoko kia Fisiʻinaua? Ki heʻeku moʻui, ki heʻeku fakakaukau, ki heʻeku sio, ki heʻeku perception ko ia moʻui. Kamata leva ke hangē ko e lau ko ē, kamata leva ke te ʻulungaanga faka-Kalaisi. He ʻoku te sio ʻaki e mata sioʻata ko ia ʻEiki, he ʻoku te fetaulaki kita pe te fepōtalanoa mo ia ʻi he ʻaho takitaha. Ko e taimi leva ʻoku tau mateuteu ai ke tau hanga ʻo fakaleleiʻi ha ngaahi fehālaaki ʻoku hoko. Ko e ʻuhinga ko ha lāunga mo ha lauʻikovia niʻihi. ʻI he lea mālie naʻe fai ʻe Elder Oaks, ʻoatu ʻi he tohi lēsoni, ʻi he Liahona ko ia 2014 ʻi Nōvema. Heʻikai ke u toe lau au ki ai. Fekauʻaki mo e founga ʻoku tau ngāueʻaki heʻetau nofo ko ia mo e niʻihi ʻoku ʻikai ke tau tui tatau pe te nau lauʻikoviʻi kitautolu. Kapau ke fie ʻilo, ke fai nunu mālie e fai ʻaposetolo ko eni. Fakameʻa naʻe lahi taimi ke tau ʻalu ʻo lau ia. Ka ko e ʻoatu pē maʻuʻanga tokoni ko ia, ke ke toki sio koe ki ai ʻi hoʻo ʻalu ʻo lau ia. Veesi 4 ʻoku pehē ai: Ko ia, ke mo ngāue ʻoku ngoue vaine, ui ki he kakai ʻo e māmani, pea fakamoʻoniʻi, pea teuteu ʻa e hala ki he ngaahi fekau mo e ngaahi fakahā ʻe hoko mai. He ko ia ia ʻoku ne tali ʻe foaki ʻo lahi ange ʻaupito kiate ia, ʻio ʻa e mālohi. Ko e moʻoni ʻoku folofola peheni ʻe he ʻEiki kiate kimoua: ʻIkai ha mahafu kuo ngaohi ke tauʻi ʻa kimoua ʻe monūʻia. Pea kapau ʻe ʻikai, pea kapau ʻe hiki hake ʻe ha tangata ʻa hono leʻo ke fakafepaki kiate kimoua, ʻe veuveuki ia ʻi hoku taimi totonu pē ʻoʻoku. Hangē ko e ʻoange fakalotolahi ko eni ki he ongo tangata ko eni. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau lava ke ava hotau ngutu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki he pō ni, koeʻuhi ko ʻetau manavahē ki he tangata. Koeʻuhi ko ʻetau mā. Koeʻuhi ko ʻetau ilifia naʻe ʻikai ke toe lea mai ha toe pe ko hotau kaungāmeʻa. Ko e ʻuhinga ʻoku te fetokoniʻaki mo ia naʻa te ʻai kita meʻa pea ʻikai ke toe tokoni mai kia kita. Talamai ʻe he ʻEiki, te ne tala atu ʻe he Laumālie kia koe ʻa e taimi ko ē ke ke fakahū ai ʻa e foʻi fakamatala mo e foʻi fakakaukau. Pea ko e taimi ko ē te ke fakahū ai, taimi ko ē ʻoku tala atu ai, ʻoku nonga pea fiemālie pē meʻa kotoa ʻi ho vā fetuʻutaki pea mo e tokotaha ko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻetau talanoa ko ē he lēsoni. Mai leva he tohi lēsoni e ngaahi fakamoʻoni makehe ko eni mei he folofola, ke ne hanga ʻo toe fakaʻata lahi kia koe pea mo au ʻa e mahuʻinga ko ia e founga ʻoku tau hanga ai ʻo fakaleleiʻi ʻaki ha ngaahi lea kovi mai kia koe pea mo au, koeʻuhi ko e faʻahinga tui fakalotu ʻoku ta kau ai. ʻO tatau ai pē pe ʻoku fai mai fehangahangai mo koe, pe ʻoku ke fanongo talanoa atu ʻi ha feituʻu ʻi ha taha kehe, pe ko ʻene haʻu ʻi he mītia, ko e fakahinohino mai he ʻEiki ia. Tau tali ʻaki ʻa ʻene folofola. Fakavaʻe e fakamatala. Pea foki he kau tangata ʻiloʻilo ia ki he fetuʻutaki. ʻI he taimi ko ē ʻoku te talanoa mai ha taha meʻa ʻoku ʻikai ke ta tui tatau ki ai. ʻOku mahuʻinga pē ke ta talanoa, ke ta kumi ko e hā e meʻa ʻoku ta fai tatau ai. Pea ʻosi ko ia pea ta toki ʻalu leva mei ai. Pea ko ʻeta ʻalu ko ē mei ai, ke u fanongo, fakamatala e tama ko ē. ʻI ha meʻa ʻoku taimi kiate au, ko e toe fehuʻi atu. Ke ne hanga fakamahino atu. ʻOsi ko ia, pea fai leva ʻeku fakamatala ʻe koe ʻaʻaku. ʻIkai ke u hanga au ʻo taaʻi ʻene fakamatala. ʻIkai. Mahuʻinga ʻaupito pē ʻene fakamatala ʻaʻana. Fai leva ʻeku fakamatala, ʻoku fakavaʻe e folofola. Pea tuku pē ia ʻi ai, pea toki fai leva ʻene fili ʻaʻana. Ko e taimi faingataʻa taha e taimi ko ē ʻoku lea mai ai ha taha kia koe ʻi he Facebook. Pea ko e meʻa ko e talanoa eni te u fai pea mou fakamolemole pē. Tuku pē ke u talanoa mahino pē. Ko e tokolahi e kakai ʻoku nau ʻalu ki he Facebook ʻo fai e ngaahi talanoa taʻefeʻunga ai. Ko e kakai mēmipa ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ʻa e poto fakatekinolosia ko ia ki he tangata he ʻaho ni. Ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakaʻaongaʻi e feituʻu ko ia, ke tau valeaʻi pē tautolu ha meʻa ʻoku ne hanga ʻo hiki hake kitautolu ki ʻolunga. Hiki hake fakaʻatamai, hiki hake fakatuʻasino, hiki hake fakaeloto, hiki hake fakaʻekonōmika, pea ʻo hiki fakalaumālie fakataha kitautolu ki ʻolunga. Ko e ʻuhinga ia naʻe ngaohi ai e feituʻu ko ia ke tau felōngoaki ai ʻi he melino, ʻi he fiefia, ʻi he ʻofa fakatokoua mo e ʻofa faka-Kalaisi. ʻIkai ko ha feituʻu ia ke ta haʻu ʻo tupeʻi mai ai ʻeta fōʻuli ai. Pea lea mai ha taha kia koe, ʻikai ke ke kei lava mohe, kae ʻoua leva kuo ke laivi mai koe ʻo hū mai hoʻo foʻi ngaahi fakamatala ʻaʻau. Pea ke ngāueʻaki e ngaahi foʻi lea ʻoku ʻikai ke feʻunga mo taau mo e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea uesia leva ai ʻa e meʻa lahi. Ko hono lelei ʻo fakafuofua ki hono kovi, ʻoku lahi ange ʻa e maumau ʻi he meʻa lelei ko ē ʻe maʻu mei ai. Ko e fakatokanga ia ʻoku ʻomai ʻe he tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ko eni. Hoko ia he ʻaho ni. Kapau naʻe hoko e tavautolu, ʻoku siʻisiʻi fau ko e kiʻi newspaper naʻe paaki fakauike pē ia. Ko e Facebook ai mo e tekinolosia lele fakaʻaho ia. Miniti, miniti ke lomi, heuʻi, ʻalu. Ko e hā leva meʻa ʻoku ta fai he ʻaho ni? ʻIkai ke kovi ke ta ngāueʻaki. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai ke ta fakavaʻe ʻi he folofola. Pea ke fakavaʻe ʻaki ʻa e fakaʻapaʻapa, ʻa e loto ʻofa, mo e ongoʻi fakatokoua, pea mo e ʻofa faka-Kalaisi. Ko e tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku pehē: ʻOku tāpuekina au ʻe he ʻEiki ʻo fakafou mai ʻi he ngāue fakaetauhi ʻa e kau taki hangē ko e kau pīsope. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻalu ai e kāingalotu ki Mīsuli, ʻalu ai foki e pīsope pē ia ʻe taha ko ē e siasi. ʻAlu ia he ʻalu ko ena ko ē ki Mīsuli. Kae nofo foki e toenga e kāingalotu ʻi ʻOhaiō. ʻIkai foki ha pīsope ia ai. ʻA ia kapau ʻe fai e fetuʻutaki ʻo tatali ki he pīsope ʻene ʻalu ko ena ko ē ki Mīsuli. Ko e tali ʻoku tali lōloa. Meimei maile foki ʻe 1000 mei ʻOhaiō ki Mīsuli. Pea naʻe fakakaukau leva, ʻi he taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻa Sineli Likitoni mo Siosefa Sāmita mai mei Hailami ki Kelani ke fakahoko e tuʻutuʻuni ko ē vahe 71. Naʻa nau fakakaukau leva, ko e anga fēfē leva ʻenau hanga ʻo tokangaʻi ko ia e kāingalotu ʻi ʻOhaiō. ʻA ia ko e vahe 72, ʻa ia ʻoku fakavaʻe ai ʻa e fakakaukau hono ua. Naʻe ʻomai he konga lalahi ʻe tolu. Ko e foʻi vahe ʻe tolu. Toki fakataha ia ʻo hoko vahe 72 ʻi he taimi ni. Pea naʻe pehē ni leva hono vahevahe ko ia ʻo e vahe 72. ʻAi pē ke u sio ki heʻeku tohi ke mahino pē ʻoku tonu e fakamatala ko ē ʻoku ʻoatu. Pehē ai, ko e veesi ʻuluaki ki he veesi hono valu, ʻoku tali ai ʻe he ʻEiki ʻa e fehuʻi ko ē pe ʻoku totonu ke ʻi ai ha pīsope ʻe taha ʻi Ketilani pe ʻikai. Veesi 9 ki he veesi hono 23, ʻoku pehē ai. Ko e fakahinohino ʻa e faʻē ko ia, naʻe fakahingoʻi leva ʻe ia ia ʻa e fatongia ʻo e pīsope ʻi he taʻu 1831. Fatongia tatau he ʻaho ni ka ʻoku toe kiʻi kehe siʻi, toe fakalahi kehe siʻi he ʻaho ni ia mei he taʻu 1831. Pea ko e konga leva hono tolu ko e veesi 24 mo e 26, ko e fakahinohino ʻa e ʻEiki ʻo fekauʻaki mo e taimi ko ē ʻe ʻalu ai ʻa e fononga hoko mei ʻOhaiō ko ia ki Mīsuli. Ko e vahe 72 ia. Ko e ʻuhinga ia naʻe maʻu ai ko e ʻeke, ʻoku totonu ke toe ʻi ai ha pīsope pe ʻikai. Pea naʻe ui leva e tama ko ē ko Newell Whitney ke ne hoko ia ko e pīsope. Naʻe kiʻi tokoni pē tama, ʻikai ke ui ko e tokoni, ka naʻe ʻi ai e fatongia e tama ko ē naʻe tokoni pē ki he pīsope ko ia Patilisi, ʻEtuate Patilisi, ko e ʻuluaki pīsope ia. Naʻe tokoni ki ai ki hono tokangaʻi e ngaahi meʻa ko ia lao ʻo e fakatapui. Ko e pīsope ko ē ko ē he taʻu 1821, kehe ʻaupito mei he pīsope ko ia ʻo e ʻaho ni. Naʻe hangē hono fatongia naʻa ko e pīsope pule ko ia ʻa e siasi, pe ko e presiding bishop ko ia ʻa e siasi ʻi he ʻaho ni. Naʻe ui naua naʻa ngāue taimi kakato naua ki ai. ʻIkai ke na toe ngāue, fai pē ʻena ngāue paʻanga naua ka naʻe ko hona taimi naʻe fakamoleki kātoa ki heʻena mate. ʻI heʻena hoko ko e pīsope. Ko e pīsope ʻaho ni, fakataʻu nima pē ia. Pea tukuange pīsope pea mai tama taha. Pea taimi ni kiʻi lōloa taʻu ʻe ono. Ka ko e anga e kehekehe ko e pīsope taimi ko ē, mo e pīsope ʻi he ʻaho ni. Pea ko e tefitoʻi ngāue ʻa e pīsope ʻo e taʻu 1821 ia, ko hono tokangaʻi ʻa e ngaahi koloa ko ia kuo fakatapuʻi ʻe he kāingalotu maʻa e siasi. He ʻoku fai foki e fakatapuʻi ko eni he vahe 42 naʻa tau talanoa ki ai. Fai fakatapuʻi ia ko eni ki he pīsope. Fai ʻaki ia deed, pe ko e tohi fakalao ʻoku ʻave ki he pīsope. Pea hanga leva e pīsope ʻo toe fakafoki mai ʻa e kiʻi koloa ka ko e kiʻi konga kelekele, ko e kiʻi mohenga, ko e hā fua. ʻO fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e fāmili. ʻO vahevahe ʻo fakatatau ki he, ʻikai ko e vahevahe tatau, ʻikai ko ia. Ko e ʻoatu fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e fāmili takitaha ʻi he taʻu 1821. Ko e tefitoʻi fatongia ia ʻo e pīsope ko ia ʻi he taʻu 1821. He taimi ko ē naʻe ui ai ʻa Newell Whitney ko eni, kuo ua leva e ongo pīsope. ʻEtuate Patilisi, nofo ia ʻi Missouri. Ui mai leva Newell Whitney, nofo ʻi ʻOʻaihō. Fengāueʻaki leva ʻa e ongo pīsope ko eni. ʻAlu atu e kau tama ko ē ki hē, taimi mateuteu mai e pīsope ko ē ki ha feituʻu ke nau nofo ai. ʻI ha kelekele naʻe ʻosi fakatapuʻi atu, ke fakafoki mai ha kiʻi ʻeka, ke langa ha kiʻi motuʻi palepale ʻo e ngaahi fāmili ko ia ʻoku ʻalu atu. Pea te tau lau pē ha ngaahi veesi ʻe niʻihi, pea neongo fuʻu lahi e veesi ʻoku ou ʻoatu, ka ʻikai te u lau kotoa atu, te u foki mai au ki he pīsope ko ia ʻo e ʻaho ni. Ke tau hanga ange ʻo sio ko e hā koā ʻa e fatongia ʻo e pīsope. Veesi 2 pehē, tokanga pea fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki, ʻa kimoutolu kuo kātoa fakataha mai, ʻa ia ko e kau taulaʻeiki lahi ʻa hoku siasi, ʻa ia kuo foaki ki ai ʻa e puleʻanga mo e mālohi. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ui ha taha ki ha lakanga fakatakimuʻa, pau ke ʻoange ki ai e lakanga ko e taulaʻeiki lahi ʻi he puletapu faka-Melekiseteki. Ko e lakanga fakatakimuʻa ʻoku ʻi ai e mālohi ko ia ʻo e ʻOtua ke fakalele ʻaki ʻene ngāue. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ui ke hoko ko ha pīsope, ko ha tokoni pīsope, ko ha alēleaʻanga ʻoku kei kaumātuʻa, pau ke foaki ki ai e taulaʻeiki lahi. Ko e fakataha eni, ko e fakahā eni naʻe fai kia Siosefa Sāmita mo e kau taki ko ia ʻo e siasi. Hoko atu e lau veesi 6. Ko e moʻoni ʻoku folofola pehē ni ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻaonga kiate au ke fili ha pīsope kiate kimoutolu, pea meiate kimoutolu ki he siasi, ʻi he kuonga ko eni ʻo e ngoue vaine ʻa e ʻEiki. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea ko e moʻoni kuo mou fai fakapotopoto ʻi he meʻa ni, ko ʻenau fakakaukau ai mo e fehuʻi naʻa nau ʻoange, he ʻoku ʻekeʻi ia ʻe he ʻEiki mei he nima ʻo e tauhi kotoa pē ke ne fakamatala ki hono lakanga tauhi ʻi he moʻui ni pea ʻi he taʻengata foki. Ko e lakanga tauhi ko eni ʻoku talanoa ki ai e veesi ko eni ʻoku kamata ai mei he tamai mo e faʻē mei ʻapi. Ko e lakanga tauhi ʻo e tamai mo e faʻē ko ē ʻi ʻapi. Pau ke ʻekeʻi ia meia koe ʻi he ʻaho ko ia ʻo e fakamaau ia. ʻEke meia koe. ʻEke atu, naʻe fēfē sinau hoko ko e tamai? Naʻe fēfē ʻo hoko ko e kui? Toe aʻu mai ʻene ʻeke ia ki he tauhi ngaahi fatongia fakataki. Pau ke palesiteni kaumātuʻa, pe ko e pīsope koe. ʻEke atu, hā e meʻa naʻa ke fai lolotonga e taimi naʻa ke fua ai e ngaahi fatongia ko eni ʻi hoku siasi? Pea fai leva e lipooti ia ki ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke fakafiefia koe pea mo au, ko e ʻuhinga ʻana ia, kapau te ta hoko ki he ngaahi lakanga fakatauhi ko e tamai mo e faʻē mei ʻapi ʻo haʻu ai ki ʻapisiasi, pea ta fakahoko ia ʻi he ngaahi fakahinohino ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku ne ʻomai ke ta ngāueʻaki ʻi he folofola, tohi tuʻutuʻuni, mo e lea ʻa e kau palōfita moʻui. Hangehangē ʻe lahilahi ange sai ʻi he kovi. Ko e fakaʻamu ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko eni ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu. Ko ʻeku tamaiki ko Niueli Kaoa ʻIuteni, ʻa e tangata ʻe fili mo fakanofo ko ē ki he mālohi ko eni, Ko e finangalo eni ʻo e ʻEiki, ko homou ʻOtua, ko homou ia pē ʻĒmeni. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku toe tala mai pē he ʻEiki ia ʻa e hingoa ʻo e tama. Orson Whitney. Ko e tama ia. Tama eni ko ē naʻe ʻi ai pē hono, ʻene pisinisi, ʻi ai pē hono falekoloa ʻana ia ʻi ʻIkilani. Naʻe tokolahi e tama ko eni ke ne fakatapuʻi ko ia ʻene paʻanga mai he ʻOtua maʻu ki he lao ko eni ʻo e fakatapuʻi. Ko ia naʻe talaange he ʻEiki ke fili ko e pīsope. Tau sio leva tautolu ki hono fili ko ia pīsope ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e faingofua e fili eni ʻa Siosefa Sāmita, ē. ʻIkai toe hela hono fakakaukau pe ko hai e tama. Tala mai pē ʻe he ʻEiki ia ʻa e hingoa ʻo e tama. Ko e ʻaho ni ia, ko e founga eni ʻoku ako ʻetau siasi ki hono fili e pīsope. ʻOku toʻo atu ia mei he tohi fakahinohino fakalūkufua ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Hā ia ʻi he vahe 30.7 pehē ai, ko hono uiuiʻi, fakanofo, mo vaheʻi ʻo e kau pīsope. Ko e kau palesitenisī fakasiteiki, ʻoku nau fakaongoongoleleiʻi ʻa e houʻeiki tangata ke uiuiʻi pe tukuange mei he pīsope. Kapau leva ʻe fiemaʻu ha pīsope ʻi ha uooti, ʻosi e taʻu ʻe 5 e tama ko ē, pe ko e lolotonga eni ʻi ai ha meʻa ʻoku moʻua ki ai, hangē ko eni ko haʻane mahaki fakatuʻasino, pe ko ha meʻa fakatuʻupakē, emergency, pea fiemaʻu ke tukuange. ʻE fiemaʻu leva ke tukuange e tama ko ia kae ui ʻa e tama ʻe taha. Ko e kau tama ia ʻoku nau fatongiaʻaki ʻa hono fakasio ʻo e tama pīsope. Palesiteni mo hono ongo tokoni. Ko e kau tama ia. ʻIkai toe kau ha taha kehe ia. Foʻi toko tolu pē ko eni ʻoku nau fai fakasio. ʻIkai ke ngata hono uiuiʻi, kae pehē pē ki hono tukuange. ʻOku ʻikai foki ke pehē ia ke tau hanga ʻo tau ʻilo hotau siasi, tau uiuiʻi e pīsope ʻi he founga ʻoku tala mai he ʻEiki ke tau maʻu ha fakamoʻoni fakalaumālie. He ʻoku ʻikai foki te ʻasi mai e tala mai kia koe ʻo hangē ko e vahe ko eni. ʻOmai foʻi ongo fakalaumālie ki he toko tolu ʻa e tama ko ē ke uiuiʻi. Ko e meʻa tatau pē ʻoku fai ʻo kapau ʻe tukuange ha pīsope mei he pīsope, pe tukuange ha alēleaʻanga, pe tukuange ha palesiteni kaumātuʻa, pe tukuange ha palesiteni Fineʻofa, ʻa ia ʻoku hoko ia he tuʻunga ʻi he siteiki mo e uooti. ʻOku ʻikai ke tafoki pē kau taki ia ʻo tukuange e tama ko ia, koeʻuhi ko ha meʻa naʻa ne tala atu ʻi ha fakataha ʻoku ʻikai ke tō lelei kia nautolu. Pea nau ʻita nautolu, pea nau tukuange. Pe ko ʻenau tukuange ko e ʻuhinga ʻoku nau fehiʻa pē nautolu ʻi ha tōʻonga moʻui ʻa e tama ko ia, pe ko e fefine ko ia. Pe ko e hā ha faʻahinga ʻuhinga fakatangata pe fakamāmani. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa hono uiuiʻi ʻana mo hono tukuange. Pau pē ke fai lōua ʻi he ueʻi ʻa e Laumālie. ʻA e tukuange, pea mo hono fokotuʻu. Ā? Taimi lahi ia ʻoku ʻikai ke pehē ia. ʻOku ʻi ai pē ha foʻi meʻa ʻoku ʻita pē tama ia, pea tukuange masiʻi ia. Taimi lahi ʻoku tukuange masiʻi foki ko hono ʻuhinga, fie ngāue pē ia. ʻIkai ke ne ʻilo ha meʻa te ne fai. ʻOku ʻikai foki ke akoʻi ia ʻe he kau taki, naʻa nau uiuiʻi. Ke ha māhina ʻe tolu pe fiha ke akoʻi ia ke ne ʻilo hono fatongia. Pea ko e ʻuhinga foki ʻene taʻeʻilo hangē ko ʻetau talanoa, ʻikai ke lau koe fai ha ngāue taʻe te ke ʻilo meʻa ʻoku totonu ke ke fai. Pea ʻalu atu pē foki ki he tuʻunga, pea tukuange pē ia. Ka hili ko ia ia, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke vakaiʻi ai ke ʻiloʻi, kapau ke ne ʻilo pea akoʻi, pea muiaki, pea muimuiʻi. Vakaiʻi fakaʻaho pe fakauike, ke ʻilo pe ʻoku fēfē tuʻunga ʻoku ʻi ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi tuʻutuʻuni pehē ai. ʻOku fiemaʻu ke ʻi ai ha tangata angatonu, ko e kau tama pīsope eni. Moʻui maʻa, matuʻotuʻa fakalaumālie, mo tauhi faivelenga ki he fakamoʻui. Ko e foʻi ʻulungaanga eni ʻe nima kapau tonu ʻeku manatu ke kumi ʻaki ha pīsope. ʻA ia ke u toe lau pē ngaahi foʻi ʻulungaanga. ʻUluaki, tangata ʻoku angatonu. Tangata ʻoku moʻui maʻa, matuʻotuʻa fakalaumālie, pea tauhi faivelenga ki he fakamoʻui. ʻA ia ko ha taha ʻoku ne fakamuʻomuʻa ʻEiki ʻi heʻene moʻui. ʻI ha toe taha. ʻIkai ke ngata ai, ko ʻene ʻilo fakalaumālie. ʻIkai ke ngata heʻene ʻiloʻi ʻa e ongoongolelei mo hono tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline. Mo ʻene potoʻi fakatakimuʻa. ʻOku qualify ai e tama ko ia ke hoko ko ha pīsope. Pea aʻu mai mo e moʻui maʻa, pea mo e angatonu ki he tangata ko ia. Ko e sio ko ē ʻa e toko tolu ko ē naʻa ku talanoa ki ai, nau sio e fuʻu siteiki, e fuʻu uooti kotoa. Ko hai nai ʻi he uooti ko ia ha tangata ʻoku meimei ne maʻu e ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻEiki? Hoko atu e fakamatala. He ʻikai, ʻikai, hoko atu e fakamatala. ʻE feinga e kau palesiteni sivi fakasiteiki ke maʻu fakamoʻoni pau mei he Laumālie ki he tokotaha ke fokotuʻu. Vahe 7:2 ia, talamai hangatonu pē he ʻEiki ia ʻa e masiʻi, Whitney, ke ne hoko ko e pīsope. Mai ke ne hoko ko e pīsope, Orson Whitney. Ko e talamai e taimi ni ia, pau ke foua he kau tama ko eni ʻa e kiʻi ngāue ʻoku lahilahi. Ko e sio ki he schedule, ko e sio ki he tuʻunga fakaako, ko e sio pe ʻoku bilingual, poto lea faka-Tonga mo e lea faka-Pilitānia, ʻi he ʻaho ni foki. Ko e sio ki he anga ko ia ʻo ʻene ngaahi meʻa kehe naʻa ku lave ki ai. Ko e meʻa te nau sio ki ai pea hū ai mo e lotu mo e ʻaukai. ʻIkai tuʻo taha pē. ʻE lava ia tuʻo lahi ange he taha. Ko e taimi ko ē te nau foua he founga ko ia, te nau foʻi toko tolu, neongo foʻi toko tolu kehekehe ʻe tolu, te nau haʻu kotoa pē ki he tama pē taha. He ʻe talaange ia ʻe he Laumālie kia kinautolu. Ka ke ngata talaange kia kinautolu, ʻe toe talaange he Laumālie ki he tama ko ia. Ko koe, te ke hoko ko e pīsope. Hoko atu e lau ko ē ʻa e toetuʻu pē. He ʻikai ke nau kole ha fokotuʻu mei he kāingalotu ʻo e uooti. Ko e anga maheni ko ē he kuonga ko ē naʻe haʻu e kau tama ʻi tuʻa pea ʻeke atu e palesiteni siteiki ki he pīsope. Ko hai ʻoku ke pehē ʻoku feʻunga ho uooti ki he pīsope? ʻIkai ke meʻa pehē ia. Pe toe ʻeke ʻe he kāingalotu, mou pehē pe fai ha kiʻi savea. Mou pehē ko hai ʻoku totonu ke hoko mo pīsope, ʻikai. Foʻi toko tolu pē ia ki ʻolunga. Hili ʻenau fakahoko ʻenau homework mo e ngāue totonu ke nau fai. Ko e founga pē ʻoku fili ai. Hoko atu e lau ko ia ʻetau fakamatala. Veesi 10 ʻoku pehē ai. Ke tauhi ʻa e fale tukuʻanga koloa ʻo e ʻEiki, ke tali ʻa e ngaahi paʻanga ʻo e siasi, ʻi he kuonga ko eni ʻo e ngoue vaine. Ke hiki ha fakamatala ʻo e kau mātuʻa ʻo hangē ko ia kuo tuʻutuʻuni atu, pea tokoni ki heʻenau ngaahi meʻa ʻoku nau fiemaʻu, ʻa ia te nau totongi ki he meʻa te nau maʻu, ʻo kapau ʻoku nau maʻu ha meʻa ke totongi ʻaki. Ko e fale koloa pe ko e feleoko ko ia ʻo e pīsope. ʻA ia naʻe fai ki ai e fakatapui, ʻa e kelekele, ʻa e fale. Meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, hoʻo fanga monumanu, hoʻo ngoue, utu, mai ki he feleoko. 1831 eni. ʻOku fakatapui leva ki fē ʻa e 2025 ia? Ko kinautolu pē ʻoku nau ʻalu ki he fale ʻo e ʻEiki, ʻoku nau fai ai e fuakava ko eni. Ko e lao ia hono nima ʻoku nau fuakava te nau tauhi. Ko e lao ʻo e fakatapui. ʻA ia ʻoku nau fuakava ai pea nau palōmesi, pea nau fakapapau te nau hanga fakatapui honau taimi, honau talēniti, mo ʻenau koloa, mo e meʻa kotoa pē ʻoku nau maʻu, ʻo aʻu ki heʻenau moʻui ʻo ka fiemaʻu ki hono langa hake ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e fakatapui ia ko e ʻaho ni. Ko e feleoko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e kau pīsope ko ia ʻo e ʻaho ni. Sai, fehuʻi leva te u ʻoatu. Ko ho taimi mo ho talēniti, ʻoku fakatapui fēfeeʻi ia ki he pīsope? Hā e founga ʻilo ai ʻe he pīsope ʻoku ʻi ai ha kau tangata mo ha kau fefine, mo ha young men, mo ha young women ʻi honau uooti, ʻoku nau talēnitiʻia? Ko e meʻa ʻoku nau poto hono ʻai. ʻE ʻilo fēfeeʻi? Taimi leva eni ʻoku hū ai ʻa e founga fakatakimuʻa mo e maama Kalaisi naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ʻo tuku ʻia tautolu takitaha ke tau fakahoko ʻaki ʻene ngāue. Ko e founga ke ʻiloʻi ai. Founga naʻe ngāueʻaki he taimi kimuʻa, ko e lele kiʻi fehuʻi, kiʻi laʻi pepa ange nau fakafonu mai meʻa ʻoku nau poto, honau talēniti. Pea ʻai leva he kalake ʻa e uooti ha fuʻu lisi, master list ʻe taha, ke ngāueʻaki ʻe he palesiteni Fineʻofa mo hono ongo tokoni, palesiteni kaumātuʻa mo hono ongo tokoni, pīsope mo hono ongo tokoni, fakataha alēlea ko ia ʻa e uooti. ʻUhinga ka hoko ha fakatuʻutāmaki ʻi he uooti, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui, ko e ʻuluaki lisi ia, ko e ʻuluaki feituʻu ia ʻoku nau ʻalu ko ē ki ai. Teʻeki ke nau ʻalu nautolu ki he falekoloa ʻo e pīsope. Teʻeki ke nau ʻalu nautolu ia ki he TI. Teʻeki ke nau ʻalu ki he paʻanga welfare ʻoku oti. Kamata e foʻi sio ia. Pea mei he feleoko ko ia ʻa e pīsope, ʻa e uooti. Teʻeki ke ala ai ki he feleoko ko ia ʻa e pule ʻa e siasi, ʻa e Bishop Storehouse. Teʻeki ke ala ai ki ai. ʻUluaki ala ia ki heʻene meʻa ko ia ʻaʻana naʻa ne teuteu ʻi hono uooti. Hangē ko eni. Kapau ʻe hoko ha kiʻi maumau fakapalama ʻi ha ʻapi ʻi he kāingalotu, ʻosi ʻilo lelei ʻe he pīsope ongo tokoni, pasika mo e ongo tokoni, palesiteni fineʻeiki ongo tokoni, ʻa e tama palama ko ia ʻi he uooti. ʻIlo lelei. Pea naʻe akoʻi e tama ia ko ia ke ne ʻiloʻi ko e talēniti mo e meʻa fakaʻotua ko ē naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa naʻa ne hanga ʻo fakaʻi ʻikai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange ia mo e mālohi mo e foʻi mānava ke ne mānava ke fai ke ne ako ʻo ne poto he meʻa ko eni. Ke tauhi ʻaki hono fāmili, pea fai ʻaki ʻa ʻene ngāue tokoni. He kuo ne fakatapuʻi ia ki he feleoko ʻo e pīsope. ʻOku tā ki ai, talaange, Sinaua, ko e hā ho taimi ki he fāmili ko eni ʻoku fiemaʻu e tokoni? Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻE lī atu foki ia ʻoku moʻua e tama ia. Sa, ko e fili eni ʻoku fai ʻe he tama. Talamai ʻe he ʻEiki ia, heʻikai te u ʻoatu ha taimi ʻeku fekau ʻi he taimi ʻoku ke faingamālie ai. Ka ko e taimi ko ē te ke ʻio mai ai hoʻo femoʻuekina mo faingataʻaʻia, pehē mai ʻe he ʻEiki ia kia koe, te u hanga ʻe au ia ʻo liunga lahi atu maʻau. ʻOku ʻikai ke ngata ʻia koe kae ope atu ki he mali mo e fānau mo e fanga mokopuna. Ko e founga ʻoku nau ʻiloʻi ai. Ka tau fiemaʻu ke ngaohi hano driveway ʻoku mafahifahi laʻi sima, fele ʻakau sima, ʻi he kāingalotu Tonga ko ia ʻi he uooti takitaha. ʻOku kumi he mēmipa e material. Pea kapau ʻoku nounou e mēmipa, pea ʻikai ke lava hono fāmili ʻo tokoni, ʻoku ala mai leva ʻa e pīsope ke fai e tokoni. Ka ʻi ai ha taha ʻoku maumau ʻene hita vai, ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau ʻiloʻi. Sai. Kapau tau talanoa ki he uooti ʻe taha, fēfē e fuʻu siteiki ʻe taha? ʻI ai e uooti ʻe 10 pe toe lahi ange. Kapau ʻe ʻi ai he uooti ʻe 10 pe 12 ko hanau meʻa pehē, pea akoʻi ki he kau pīsope ke nau ʻiloʻi e lao e fakatapuʻi, ʻa e feleoko ʻoku nau teu ʻaki, ʻo ʻikai ke vahevahe ʻaki ʻa e fakaʻēlia siokālafi pe fakauooti, kae ope atu heʻetau nofo fakamatakali ʻi he fonua ʻoku tau ʻi ai. Ka hā nai e meʻa ʻe hoko kiate kitautolu? Kamata ke tau langa Saione ʻi māmani. Kamata ke tau ngāueʻaki ʻa e lao e meʻa taha. Kamata ke toe ʻi ai ha faingataʻaʻia ia ʻi hotau haohaoa. He naʻe teuteuʻi ʻe he ʻOtua ha kau tangata mo ha kau fefine, ʻoange e poto mo e ʻilo ko eni, mo e taukei ko eni, ke lava ke nau tāpuekina ʻaki ha moʻui ʻa ha niʻihi kehe. ʻI he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e kau Tonga ko ē he ngaahi fonua kehekehe ʻoku tau nofo ai, tau ʻosi aʻu tautolu ki he tuʻunga ʻoku tau lava ʻe tautolu ʻa e meʻa kotoa pē, fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakaʻekonōmika, faka-real estate, pe ko e hā pē ha meʻa, ʻosi ʻi ai pē kakai Tonga ʻoku nau lava. Ko e toe eni, kuo tau fakatapuʻi nai hotau talēniti ko ia ki he feleoko ʻo e pīsope, ke lava ke ne hanga fakaʻaongaʻi. He ko e founga ʻoku tau fai ko ē he ʻaho ni, ko e ngaahi ʻoku tau fai ko hono tānaki ʻo ʻIsileli, pea tau langa e Saione. Faingataʻa taha ʻetau langa ko hotau loto. ʻA e loto maʻa ko Saione, ko e loto maʻa. Taha e ʻuhinga e meʻa ko e Saione. Pea fēfē leva kapau hangē ko eni ko mautolu ʻi ʻAmelika ni. Sole ki ni Utah pē, Utah pē taha. ʻI ai e foʻi siteiki Tonga ʻe nima pe ono, ʻoku ʻikai ke, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi he nima pe kuo ono. Lahi foki e ngaahi siteiki foʻou kuo fokotuʻu. Fēfē leva kapau te tau toe ala atu ʻo fetokoniʻaki fakasiteiki? ʻOku mou pehē ko e hā e meʻa ʻe hoko? ʻE ʻi ai e faʻahinga maʻumaʻuluta. ʻE ʻi ai e faʻahinga feʻofoʻofani. ʻE ʻi ai e faʻahinga vāofi ʻe maʻu ʻe he kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻi ʻIutā ni, ka tau fakahoko ʻa e lao ʻo e fakatapuʻi. ʻA ia ko e pīsope ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa hono fakahoko ʻo e ngaahi koloa ko ia kuo tau fakatapui maʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻa e kau pīsope ʻoku nau fanongoa e polokalama ko eni, pe ko e kau palesiteni siteiki, ʻoku ou kole atu, mou hanga muʻa ʻo ʻahiʻahiʻi. Ko e ʻekuesa ʻoku tau ngāueʻaki he folofola, ʻoku tau akoʻi tautolu ʻe he Tohi Tapu, faingofua ke tau ʻiloʻi. Ko e tau aʻusia ko ē hono momona, pe fakatupulaki ʻa ʻetau fakamoʻoni, ko e foʻi lea ko ē ko e application. Ko e tau hanga ʻo fakaʻahiʻahiʻi. Pehē ʻe ʻAlamā ʻi heʻene talanoa ko ē ki he tui. Naʻa ne fakatātā hangē ha tengaʻi ʻakau. Kapau te tau hanga ʻo experiment, pe ʻahiʻahiʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, pea tau sio pe ʻoku moʻui e tenga ko ia pe ʻikai. Pea tau fuʻifuʻi. ʻE fua e fuʻu ʻakau ko ia ʻo kai ai e toʻu tangata ko eni, ʻo aʻu ki he toʻu tangata tokolahi. Ko moutolu e kau pīsope, kau palesiteni ʻoku ʻi ai ʻa e kī ko ia ki hono tokangaʻi ʻo e lao ko ē fakatapui, ʻo e feleoko ko ē kuo ʻoatu ʻe he ʻOtua maʻa kimoutolu ke mou tokangaʻi. Heʻikai ke u toe lau atu e ʻū veesi, ka te u lau pē, pea mei he tohi fakahinohino ke tau ʻilo ki he anga ko ia e tuʻu fatongia e kau pīsope he ʻaho ni. Tokoni kiate kinautolu ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fiemaʻu fakatuʻasino mo fakaeloto. Vahe 2 poini 2 pehē ai. ʻOku akoʻi ʻe he kau ākonga ʻa e ʻEikí ke nau feʻofaʻaki mo fetauhiʻaki ʻiate kinautolu. Pea tokoni kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu tokoni. Tohi Mōsaia ʻoku talanoa ki ai e veesi ko ia. ʻOku feinga e kāingalotu ke ngāue fakatauhi kiate kinautolu ʻoku ʻi ai haʻanau ngaahi fiemaʻu fakatuʻasino mo fakaeloto. ʻE lava ke kau ʻi he ngaahi fiemaʻu ko eni ʻa e meʻakai, vala, fale nofoʻanga, ako, ngāueʻanga maʻuʻanga moʻui, moʻui lelei fakatuʻasino, mo e tuʻunga lelei fakaeloto. ʻOku ʻikai ke tuenoa e pīsope mo e ongo tokoni he ngāue ko eni. Ko e fuʻu kau tau, kau sōtia ʻoku nau tokoni kia nautolu. Kamata ia mei he palesiteni kau mātuʻa mo hono ongo tokoni, kōlomu e kau mātuʻa, palesiteni Fineʻofa mo hono kōlomu e Fineʻofa. Kau ai mo e kau lakanga fakaetauhi. Ko kinautolu ʻoku nau tokoni ki he pīsope ʻi hono tokangaʻi ʻo e paea pea mo e masiva. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi fakahinohino. Ko e fale tukuʻanga koloa ʻEikí, vahe 22.2.1. Ko e ngaahi maʻuʻanga tokoni kotoa pē ʻoku foaki ki he siasi, ke tokoniʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻi ai haʻanau ngaahi fiemaʻu fakatuʻasino, ʻoku ui ia ko e fale tukuʻanga koloa ʻo e ʻEikí. ʻOku kau heni ʻa e kāingalotu ʻoku foaki haʻanau taimi, ngaahi talēniti, manavaʻofa, koloa mo e ngaahi maʻuʻanga tokoni fakapaʻanga ke tokoniʻi kinautolu ʻoku faingataʻaʻia. Meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Ē? Ko e fale koloa ia pe ko e feleoko ia e pīsope fakauooti. ʻA eni fai ki ai ʻeku talanoa. Hoko atu e lau ʻa e tohi fakahinohino. ʻOku ʻi ai ha fale tukuʻanga koloa ʻa e ʻEikí ʻi he uooti mo e siteiki takitaha. Ē? Uooti Pauni Fulo 12 ko ē ʻoku ou kau ai. Sai fale koloa ʻoku tuʻu ai. Ko e pule ki ai ko e tama ko Pīsope Rocky Hamilton. Mo hono ongo tokoni mo e kau ngāue ko ē naʻa ku talanoa ai. Fele mau fale koloa mo tonu fono. Ko e uooti ʻe taha ʻe ua kehe Pauni Fulu, ko e uooti ko ia ʻe Pauni Fulu ono, Pīsope ʻa Taliai Teisina. Fonu mo e fale koloa ko ia. Tali mai uooti ko ia Nōsoleki, Pīsope ʻa Palena. Toe fonu hake mo e fale koloa ia ko ia. Fuʻu fale koloa ʻe tolu ia mautolu Pauni Fulu. Mo siʻi tama. ʻIkai tonu ke toe taha e Pauni Fulu ʻe faingataʻaʻia. ʻI he ngaahi meʻa fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakapaʻanga, fakalaumālie. Ka, pea ʻi ai e foʻi uooti ʻe 10 ʻi he siteiki ʻoku ou kau ai au. ʻA ia ko e tauhi fale koloa ki ai, ko Palesiteni ʻOleva. Ko e tauhi koloa ia. Pea kapau leva ʻe ʻomai e ngaahi fale koloa kehekehe ʻo e ngaahi uooti ʻe 10 ko eni, ʻo ʻave kia Palesiteni ʻOleva. Pea toe fakafoki mai mo e taha e ngaahi tatau ki he kau pīsope. ʻE kaumeʻa. Te ke sio hifo lahi moʻoni ko e moʻui ʻoku ʻosi hangē pē ʻa māmani ia ko hēvani. He ʻoku fakalato ʻetau fiemaʻu ʻa tautolu. Ko e hā e meʻa te ke toe havala koe ki ai, pe te ke toe tōnounou ai? Kamata pē ke ke pehē ʻoku ala mai e tama ia. He kuo ʻosi poto e kāingalotu ia ʻi he ngaahi ngāue ko eni naʻa tau talanoa ki ai. Hoko atu e lahi toe fakahinohino. Fekumi kiate kinautolu faingataʻaʻia, 22.31 pehē ai, ʻoku ʻi ai ha fatongia toputapu ʻo e pīsope ke fekumi pea mo tokangaʻi ʻa kinautolu ʻoku faingataʻaʻia. Ko e fatongia pīsope ke tokoniʻi ko ē paea mo e masiva ʻoku ua. Ko hono hakili pe ko hono vakili ʻo e uooti ko hai koā ʻoku faingataʻaʻia ai. Pea ko hono ʻiloʻi pē, ko e foʻi fatongia hono hoko, ko hono tokoniʻi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi, ke ʻalu kita ko e mataʻitohi ke te hanga fikaʻi ʻaki ʻa e foʻi tokoni ko eni kuo talamai ʻe he ʻEiki. Kuo talamai pē ʻe ia. ʻUluaki ko e fatongia ko hoʻo kumi. ʻOku ʻikai ko hoʻo nofo ʻi ʻōfisi ʻo talitali ke nau ō atu. Ke pehē ko hai ʻe ʻalu atu. Mahalo ko e peseti pē ia ʻe 1 e kāingalotu ʻe ʻalu atu. He ʻoku nau manatuʻi e hū atu foki ʻo ʻalu holo e kāingalotu. ʻOku ʻikai ke ni he ʻoku pē tuʻu holo, tuʻu pē ʻo fakasiosio e kakai ʻoku hū ki he ʻōfisi pīsope, pea nau māmālohi ko e tokoni. ʻE, pau ke ke kumi koe. Pea mālie ko hono ʻomai ko ē e fakahinohino. ʻOku talitali taha ke ke hū atu koe ki tuʻa ʻo ʻalu. ʻOku totonu pē ke ʻi ai e taimi ke hū atu koe ki tuʻa ʻo ʻalu takai holo he ʻēlia ʻoku ke ō ki he pīsope ki ai. Ka ʻoku toe ʻi ai pē mo e fuʻu kau kakai ʻoku nau ngāue fakataha pea mo koe ki he kumi ʻoku ke fai. Kau tama ni. Kau tangata mo e kau fefine ngāue fakaetauhi. Ko e palesiteni ʻo e Fineʻofa mo e kau palesiteni ʻo e kolo mo e kau mātuʻa. Ongo tokoni pīsope. Kau mēmipa kehe ʻo e fakataha alēlea fakauooti. Ko e fuʻu kau sōtia ʻoku ke ngāueʻaki. Ke fai ko hono fakasio, ke fai hakule, ke fai vakili, ke fakasio ʻi he loto ʻofa. Ko hai koā ʻoku faingataʻaʻia. Pea ko hono ʻiloʻi pē ʻa e fāmili ko ē mo e natula ʻo e faingataʻaʻia ʻoku nau fai. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ko e tokoni. ʻIkai ke toe kuku ho nima ʻo ʻosi akoʻi e kau tama ko ē naʻa nau hanga ko ē ʻo fakatapui honau talēniti. Ko e taimi pē te u tā atu ai, ko au ia. ʻI he taimi naʻa ku hoko ai ko e pīsope, naʻe ʻi ai e kau tangata naʻa ku falala ki ai. ʻI ha tangata ko ʻAtelea Nepote. Naʻa ne hoko ko e kulupu lita kiate au he taimi ko eni. Meʻa kotoa pē naʻe tokanga ki he meʻa ʻoku fou ʻi he taimi ko eni. Pea mo e taimi ʻoku vaheʻi ki ai. ʻI ai e taimi ke tatangi ʻeku telefoni. Ko e lipooti fakafoki mai e ngāue kuo fai. Ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa ʻi ai ha faingataʻaʻia. ʻOua naʻa paea. ʻOua naʻa tukuhāusia. Ko e lau ko ē toe pehē. ʻE tokoni ʻa e kau taki fakauooti ke ʻilo ʻa e kau mēmipa te nau ala fakamuʻa ʻo fiemaʻu tokoni ʻi he laumālie ʻo e ʻofa mo e tokanga. Ko e foʻi laumālie ia. ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻalu ʻo ʻalu atu ke pehē ko e fakasiosio. Pea ke pehē atu ko e siʻi fāmili fakapikopiko moʻoni eni. ʻIkai. Ko e laumālie ʻo e ʻofa mo e tokangaekina. Ko e ʻofa faka-Kalaisi, ʻofa haohaoa. ʻIkai ke toe sio ki ha tuʻunga. Ko e ʻuʻuʻu ʻa e ʻofa, ko e sio ki he faingataʻaʻia ʻa e tamai faʻē mo e kiʻi fānau. Hoko atu e lau ko ē ʻa e tohi pē. ʻOku ʻikai feʻunga ke tokoni pē ʻa e pīsope ʻi hono fai maha kole. Ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻOku ʻikai ko e tokoni ke toki fai mai pē ha kole. ʻIkai. ʻOku kumi ia ke ʻiloʻi. Pea ko ʻene ʻiloʻi pē. Fiemaʻu ia ke tokoni. He ʻikai ke tuku nautolu ia ke nau masiva mo tukuhāusia mo fakaʻofa. Mo fiekaia mo fieinua pea telefua. ʻIkai. Fehālaaki ia mo e fokotuʻutuʻu ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOmai pē ki hono meʻa, mo hono kakai, ke fai ʻaki e tokoni. Ko e meʻa toki fakasio, meʻa fakaʻulia, ka ko ha siʻi niʻihi ʻi he ngaahi uooti ʻoku tau kau ai, nau siʻi mate fakalongolongo pē. Tau siʻaki fānau, ʻoku nau ʻalu ʻo mohe he efiafi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻatokoni ke maʻu. Meʻa fakaʻulia moʻoni, kapau ʻoku hoko ia ʻi hoʻo watch as a bishop, ʻi he taimi ʻoku ke hoko ai ko e pīsope. He ʻe ʻekeʻi foki, hangē naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai. ʻE ʻekeʻi ʻe he ʻOtua ʻa e lakanga tauhi ko ia mei ho nima. Hoko atu e lau ko ē ʻa e tohi tuʻutuʻuni. ʻOku totonu ke fealeaʻaki ʻa e kau taki, mo e kau tangata, mo e kau fefine ngāue fakatauhi, ke fakapapauʻi tokangaʻi lelei ʻa e kāingalotu, ʻoku faingataʻa ia. Ko hono fai fakataha alēlea ko ia ʻa e uooti, ʻoku ʻalu ki ai e palesiteni kaumātuʻa, palesiteni Fineʻofa. Ko e ʻuhinga ke nau hanganusi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Valeaʻi ai, foʻi ai. Sio pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku fai. Pea fakapapauʻi ʻoku fai tokoni, pea muimuiʻi ke aʻu ki ha tuʻunga ʻoku nau lava pē ʻo tuʻu pē ʻiate kinautolu. ʻOku ʻikai ke tokoni ke nau fakafalala ki he siasi. Ko e tokoni he kiʻi faingataʻa fakataimi ko ia, ka lea ʻoku nau siʻi lava ke tuʻu hake ki ʻolunga. Mafasia ʻi uma, ko e ngaahi faingataʻa fakaʻaho ko ē ʻoku ki he fāmili. Vahe 2.3.2 ʻoku pehē, tokoni ke fakangofuaʻi mo ngāue ʻa e kāingalotu ki he ngaahi fiemaʻu tokitaimi nounou. ʻE feinga e kāingalotu ke feau ʻenau ngaahi tefitoʻi fiemaʻu fakafou ʻi heʻenau ngaahi feinga pē ʻanautolu mo tokoni mo ʻenau ngaahi kāinga fāmili ofi. Ko e taimi ʻoku ʻikai ke feʻunga ai eni, ko e meʻa ʻe ua ʻoku sio ki ai ʻa e fakahinohino. Ko e mēmipa, tamai, faʻē ke fai e ngāue. Pea ka nounou ʻoku sio ki he toko ua e tamai, pe ko e toko ua e faʻē, pe ko e ongo tamai, ongo mātuʻa ʻa kita, pe ko. Pea ka ʻosi kotoa ʻoku kei nounou pē. Ko e ʻuhinga e lau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOsi ka atu pea pehē mai leva ia. Ko e taimi ʻoku ʻikai ke feʻunga eni, ʻe ala fiemaʻu tokoni ʻa e kāingalotu mei he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehe, hangē ko e ngaahi maʻuʻanga tokoni mei he puleʻanga mo e kolo, tokoni ʻa e siasi ʻi he ngaahi fakatapui ko ē naʻa tau talanoa ki ai. ʻE ala kau ʻi he ngaahi tokoni ʻa e siasi ha ngaahi tokoni taimi nounou hangē ko e meʻakai, vala, nofoʻanga pe ko ha fanga kiʻi fiemaʻu tefito kehe. ʻE lava fakaʻaongaʻi ʻe he kau pīsope ʻa e foaki ʻaukai ke tokoni ki he ngaahi fiemaʻu ko eni. Ko ʻene aʻu ko ē ki he fiemaʻu ko ē ha vala, kapau ʻoku ʻi ai ha vala ʻe ʻave ki he pīsope fakauooti, maʻu ia mei he Bishop's Storehouse. Meʻakai, maʻu ia mei he Bishop's Storehouse. Toe maʻu mo e vala mei he TI. Taimi ko ē ko e vala foʻou ʻi he Bishop's Storehouse, vala second hand ʻi he TI. ʻIkai ke u lau ki he taimi ni pe ʻoku kei pehē. Ka ko e vala ai mo e meʻakai. Ka aʻu ki he tuʻunga ko ia, ʻoku ʻoange ʻalu leva e palesiteni Fineʻofa, ʻoku ʻikai ko ha taha he ongo tokoni, palesiteni Fineʻofa, lau e toe fakahinohino. Pea ka moʻua e palesiteni Fineʻofa, palesiteni ʻo e kaumātuʻa, ko e ongo tama ia. Pea ka toki hala e ongo tama ko ia, pea toki fakakaukau leva e tokoni. Manatuʻi ʻetau talanoa ni he founga ʻa e ʻEiki, ne ʻomai fai ke ne ngāue. ʻO nau leva ʻo assess, vakaiʻi ʻa e tuʻunga ko ē ʻa e fāmili. Ko e hā e fiemaʻu tokoni ʻoku fiemaʻu ke fai. Sa? Pea fai leva tokoni. Lava ke tokoni puleʻanga, tokoni mo e siasi. Pe ko e tokoni ʻataʻatā e puleʻanga, pe ko e tokoni ʻataʻatā e siasi. Lava pē ke na fengāueʻaki ʻa e ongo tokoni ko eni. Vahe 2.5.1 ʻoku pehē ai. Ngaahi tuʻutuʻuni fekauʻaki mo kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e tokoni ʻa e siasi. ʻE lava foki ke fai e tokoni ʻo tatau ai pē pe naʻe faʻa maʻu lotu, maʻu pē ʻa e mēmipa pe muimui ki he ngaahi tuʻunga moʻui ʻo e siasi. ʻE kau pīsope tokolahi ʻeku fanongo talanoa pē ʻoku nofo ʻi ʻIutā ni. ʻA ko ha taha ʻoku vaivai, pe ʻoku māmālohi, pe ʻoku ifi tapaka, pe konā, pe tapu ange mo ʻetau fakataha ʻoku ne maʻu mai e lao ʻo e anga maʻa. Pe ʻoku ʻikai ke ʻasi ke lotu. ʻOku ʻi ai e foʻi fakamatala ʻoku haʻu ʻo pehē mai. ʻIkai ke u lava atu ko ē ʻoku ʻikai te ke haʻu koe ki he lotu. Ko e hā e fakahinohino ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻaho ko ē naʻe papi ai ʻa e taha ko ē ki he siasi, ʻoku ne maʻu e totonu ki he ngaahi tokoni fakalangi ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke makatuʻunga e tokoni ia ʻi heʻene moʻui feʻunga mo taau. Pe ʻoku maʻu lotu pe ʻikai, pe ʻoku totongi ʻaukai pe ʻikai, pe ʻoku totongi vahe hongofulu pe ʻikai. Hala lelei. ʻOku ʻoange pē ia koeʻuhi ko ʻene hoko ko e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea kapau leva ʻoku tau fanongo he ngaahi feituʻu ʻoku tau ʻi ai ʻoku pehē tokoni, pea mou fakalea atu ko e fakahinohino eni ʻa e tohi fakahinohino. ʻOku ʻikai ke fakavaʻe tokoni ia ʻi he tuʻunga ko ia. Hoko atu e lau ʻa e tohi fakahinohino, 22.5.1.4. Tokoni ki he kakai ʻoku ʻikai ko ha kāingalotu ʻo e siasi. Ko e kakai ʻoku ʻikai ko ha kāingalotu ʻo e siasi, ʻoku meimei ke fakahinohinoʻi kinautolu ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni ʻi he tukui kolo, fakalotofonua, ke maʻu ha tokoni mei ai. Ko e ʻuhinga ia ngaahi fonua, ngaahi kolo kotoa pē ʻoku bountiful ʻoku ou nofo ai. ʻOku ʻi ai ʻa e pantry ʻa e city. Kiʻi fale, kiʻi fale ʻoku ʻi ai ngaahi meʻa ʻoku tau maʻu mai Tonga mei ai. Ko e tokoni ʻa e state, ʻo kau ki he niʻihi ko eni. Ka ʻoku ʻi ai ha taha taʻesiasi, fiemaʻu tokoni. Totonu ke tau hanga ʻo ʻoange kia nautolu ʻa e ngaahi maʻuʻanga, ʻa e tuʻasila. ʻOku ʻikai ke talaange, pe ko e ʻoange foʻi tuʻasila, ʻoku totonu foki ke maʻu ʻe tautolu ia ʻa e tuʻasila, pe ko e website ko ia ʻoku fai ai e tokoni ʻa e state. ʻOku ʻikai ko e tau siʻi tau mo kumi, ʻikai, ʻoku hala ia. ʻOange ki ai e foʻi website, pea ʻoange mo e tuʻasila ʻo e pantry ko ia, food pantry ko ia, ʻi he kolo ʻoku nofo ai. Ke ʻalu siʻi mamaha foʻi mā, kiʻi foʻi moa, kiʻi pateta, pe ko e hā e meʻa ʻoku maʻu mei ai. Ko e tokoni ia te tau fai. Hoko atu e lau ko e tohi fakahinohino. ʻI he anga, ʻi he ngaahi tuʻunga fakahāhāmolofia ʻe niʻihi, pea fakatatau mo e fakahinohino ʻa e Laumālie, ʻe lava ai ʻa e pīsope ʻo tokoniʻi kinautolu, ʻa e kau taʻesiasi, ʻaki e paʻanga ʻaukai pe tohi ʻota ʻa e kau pīsope. Ko e taimi naʻa ku pīsope ai naʻe kehe foʻi tuʻutuʻuni ia. Naʻe tala mai ʻe ia, te u lava ʻo tokoniʻi ʻa e mēmipa ʻo e siasi mo e taʻesiasi kotoa pē ʻoku nofo ʻi hoku ʻēlia. ʻIkai ke toe ʻai pehē mai ia ko eni. Ko e ʻaho ni ʻoku kiʻi kehe siʻi ia. Tala mai ʻuluaki, ka ʻi ai ha taʻesiasi ʻoku kole kia koe, ʻoange ki ai e ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Ka ʻi ai ha tokoni te ke fai kia nautolu ʻoku totonu ke hāhāmolofia ʻaupito. Pea fakatatau ki he fakahinohino ʻa e Laumālie mo e tohi fakahinohino. Pea naʻa ʻomai leva kiʻi foʻi tuʻunga ni ʻe taha te tau lava tokoni, hangē ko eni. ʻE lava ke fakakaukau ʻe he pīsope ke tokoni ki ha ngaahi mātuʻa pe tauhi, custodian, ko e kau tama ko e legal guardian. ʻOku ʻikai mēmipa he siasi ka ʻoku ʻi ai haʻanau fānau ʻe toko taha pe tokolahi ange ʻoku mēmipa. Kapau ko e tamai mo e faʻē ʻoku taʻesiasi kae mēmipa taha pe lahi ange fānau, ʻoku fai tokoni ia kia nautolu. Kapau taʻesiasi e motuʻa kae siasi e fineʻeiki, pea taʻesiasi mo e fānau, fai tokoni ia kia nautolu. Kapau taʻesiasi kotoa, totonu ke hāhāmolofia kia koe pīsope. Fakatatau ki he Laumālie, ko e foʻi kī ia, ko e ngāueʻaki e Laumālie. ʻOsi ʻilo koe tuʻutuʻuni. Kae tala atu he Laumālie ʻa e exception, ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ke ke fai, mavahe mei he foʻi tuʻutuʻuni. Hoko atu e lau ko ia, vahe 22.5, poini 2.3. Totongi fakafoki e foaki ʻaukai. ʻOku ʻikai totongi fakafoki ʻe he kāingalotu ha tokoni ʻoku nau maʻu mei he foaki ʻaukai ʻa e siasi. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe pehē, te u ʻatu, ka fiemaʻu ke u toe vahe ʻoku ou pē ke totongi mai. ʻIkai. Ka ʻoku loto ke ne fai ha totongi ki he siasi ʻa silini, fakafou mai ia ʻi heʻene foaki ʻaukai hono hoko. ʻOku ʻikai ke pehē mai ia ai, ko e tola ʻe 800 ko ena ʻoku totongi fakafoki, ʻikai. Hū mai pē ko e foaki ki he ʻaukai. Ko e founga pē ʻoku lava ai. ʻIkai ke pehē, ʻoua naʻa ke pehē ko ē, ʻo te u foaki mai ke toe lahi uike kahaʻu, pe ko e māhina kātoa ko ʻeni naʻe tokoni mai siasi, ʻikai. Kapau ke aʻu ki ha tuʻunga te ke lava fai pehē, pea ke fakafou mai foki naʻa ku talanoa ki ai. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ia ko ha nō ke totongi fakafoki. 22.5, poini 2.4 pē, ko e lahi ʻo e fakamole mei he foaki ʻaukai ʻa e uooti, pehē ai. ʻOku ʻikai fiemaʻu ʻe he kau pīsope ke nau fakangatangata ʻa e tokoni ki he kāingalotu ʻo e uooti ʻoku fai mei he foaki ʻaukai ki he lahi ʻo e foaki ʻoku tānaki ʻe he uooti. Taimi naʻa ku hoko ai ko e pīsope, naʻe ʻi ai e tuʻutuʻuni naʻe mo e fakahinohino naʻe ʻomai ke ʻave pē tokoni fakatatau ki he paʻanga hū mai ko ē he kāingalotu. ʻOku nau foaki mai ko ē māhina takitaha. ʻOua toe ʻova ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē he siasi ko eni. Ko e pīsope ko koe ia ʻoku ke maʻu e foʻi kī. Kapau fakapapau e tokoni ʻoku fiemaʻu ke fai. Kapau ko e foaki mai e kāingalotu ʻoku 2000, ka ke tokoni ko ē māhina ko ē ʻo ʻalu hake ʻo 10,000. ʻIkai ke ʻi ai haʻane teitei maumau ʻana ʻe taha ki he siasi ko eni. ʻOsi mateuteu e siasi. Naʻe lea naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko ia, ko ʻEletā Scott kuo ne mamaʻo atu. ʻI he fakataha lahi naʻe fai ki he kau pīsope taimi naʻa ku pīsope ai. Naʻa ne pehē ai, ʻoku ʻi ai e pīsope pule, e presiding bishop ko ia ʻo e siasi, naʻa ne pehē, kuo mateuteu e siasi ko eni ke tokoniʻi ʻa e kāingalotu. He ko ʻetau mateuteu eni kuo fakafoki mai e paʻanga vahehongofulu ke tau patiseti ʻaki. Ko e ʻuhinga, ko e fakapotopoto mo e angatonu mo e faitotonu ʻa e kau taki ʻo e siasi ko eni, pea ngāueʻaki e founga ʻa e ʻEiki. Talamai ki he faʻahinga, ʻoua naʻa ke pehē pīsope. Ke haʻu pē ke pehē atu, ē, kātaki. Ko e kiʻi sēniti ia naʻe ʻalu atu ia mo Fisiʻinaua, ko e ʻosi ia silini ko e māhina ni. ʻIkai. ʻOsi mateuteu ʻe he ʻEiki ia. Fiemaʻu pē ʻEiki ia ʻene fānau ke ʻoua naʻa nau faingataʻaʻia, ʻoua te nau tuku ha aʻusia. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ia. ʻE kāinga, ʻe pehē siʻi ʻunuaki naʻa lalafo. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku kiʻi overtime ʻetau lele ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou loto ke u hanga ʻo fakamāpopo ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuluaki, ʻoku kole mai ke tau ako ʻene ongoongolelei. Ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻa e ngaahi tokāteline, ʻa e founga ʻoku fakalele ʻaki ʻa hono siasi, ʻa e founga ngāue, ʻa e ngaahi lakanga, ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu, ʻa e ngaahi fakataha, mo e hā fua e ngaahi meʻa ongoongolelei ko eni. Koeʻuhi ka ngaahi meʻa ʻoku tau fepaki mo ia, mei hotau fanga tokoua mei tuʻa, mei loto, tau ala ki he ngaahi meʻa ko ia mo e folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakahinohino ʻa e kakai fakamoʻui. ʻO tau ala ʻaki ʻo fai fakahinohino ʻi he ʻofa mo e fietokoni. Kae ʻoua naʻa tau fakafepakiʻi ʻaki ʻa e ngaahi lea ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻe Sētane ke tau kau mo ha niʻihi pehē. Pea ko hono fakaʻosi, ʻe kāingalotu, ʻoku mou faingataʻaʻia, ʻoku ʻi ai hoʻomou totonu ke mou ʻalu ki he pīsope, pea mou talaange ki ai hoʻomou faingataʻaʻia. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻataʻatā kia koe, ʻoua naʻa ke mā, ʻoua naʻa ke hehengi, ʻoua naʻa ke faingataʻaʻia. Naʻa ke pehē tokua ʻoku ʻikai ke u maʻuloto. Ko e meʻa naʻe ʻomai ʻe he tohi fakahinohino, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻetau totonu heʻetau hoko ko e mēmipa ʻo hono siasi. ʻOku ʻi ai ʻeku totonu hoko ko e mēmipa ke u ʻekeʻi pea mei he ʻEiki, mei hono fele ʻoku ha tokoni. He ʻoku ou foaki, pea u ʻave hoku taimi. Pea kapau ʻoku ʻikai ke u ʻave taimi, fiemaʻu pē ʻEiki ia ke ke ʻalu pē koe ʻo kole mai. Ko e meʻa naʻa mau ngāue ai mautolu, mau fai e ngaahi foaki. Koeʻuhi ko e niʻihi pē. ʻI ai e taimi ʻe ʻikai ke u faʻa lava foaki ange ko e foaki naʻa ku fai kimuʻa. Ka ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ia, pīsope, hanga muʻa ʻo fekumi. Kumi ke ʻiloʻi. Ngāueʻaki e kakai ʻi ho nima. Pea tuku ke nau mafola atu ʻi ho ʻēlia. Pea fakatotolo pea hakule e ngaahi ʻapi. Ko hai ʻoku faingataʻaʻia mo tuku ha aʻusia. Pea tokoniʻi ʻaki e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ho feleoko. Pea kapau ʻoku ʻikai ke maʻu feleoko fakauooti, ʻoku ʻi ai e feleoko ia ʻa e ʻEiki, ʻa ia ko e Bishop's Storehouse, ke ke ngāueʻaki. Pea toe mo e paʻanga ʻa e ʻEiki, e paʻanga ʻaukai, kuo teuteu ʻe he siasi ke ʻoua naʻa tuli ha taha ʻi he kakai lotu ki hala ʻo nau nofo hoko homeless, pe nofo ʻi hala, pe ko lalo ʻakau, pe ko ha tēniti, koeʻuhi tokua naʻe ʻikai ke tokoni pīsope. ʻE ʻeke e fatongia ke tauhi ko ia meʻa ko ē pea maʻu. ʻE kāinga, pehē siʻi ʻoku moʻoni e talanoa ʻoku tau fai he ʻaho ni. Ko e finangalo e ʻEiki he 1831, ko hono finangalo he ʻaho ni, ke tau hoko ko e kakai ʻoku nau malanga ʻaki e ongoongolelei ʻi he ʻofa faka-Kalaisi. Pea tau hoko ko e kakai ʻoku tau hanga ʻo tokangaʻi ke ʻoua naʻa ha masiva ʻiate kitautolu. Pea fakatapuʻi hotau ngaahi koloa, mo hotau talēniti, mo hotau poto, mo hotau taimi ki he feleoko ʻa e pīsope. Pea tāpuekina e pīsope ʻaki e ʻofa haohaoa faka-Kalaisi, taʻefilifilimānako, ke tokoniʻi ʻaki ʻene fānau. Pea tau langa ʻa Saione ʻi māmani, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.